Mas nyob rau thaum xyoo 1979 yuav mus rau xyoo 80 ntawd na, nyob rau lub zos Nas Laus thaum no mas neeg kuj los mus nyob coob nroo ntws txog li ntawm 30 mus rau 48 neeg no nyob lawm thiab. Ces txawm muaj ib tug hu ua Txooj Pov na, thaum no kuj tseem hluas thiab lauj, nyuam qhuav yuav poj niam los mus muaj ob tug me nyuam xwb. Mas raws li hais ntawd mas tej zaum yog nws tus poj niam uas nws yuav los mus ntawd mas yog txhaum plaub es lawv muab yuam rau yuav thiab xwb na. Ces los mus ua neej tau ib ob lub xyoo ntawd ces nws cia li tsis xav hlub tus poj niam lauj. Ces nws niaj hmo tawm nrog tej phooj tej ywg mus ua hluas, mus tham hluas nkauj haus dej haus cawv rau ub rau no xwb, yeej tsis paub hais tias muaj poj niam me nyuam tom vaj tom tsev li no. Ces kiag ntawm uas Txooj Pov qaum tsev kem kiag lub nyuag vaj kab tshib sab pem xwb ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob Muas lub npe hu ua Ntxoov Vaj no. Nws txawm muaj ib tug ntxhais ntsuag nrog nws nyob uas yog nws tus tij laug thiab tus niam tij nkawd tus na. Mas raws li hais thaum ntej mas Ntxoov Vaj tus tij laug thiab niam tij nkawd mas txawm nyiam nyiam ua luam yaj yeeb ces pheej xa xa yeeb rau Nyab Laj no. Ces mus thiab mus ces ua cas cia li tsis pom tus tij laug thiab tus niam tij nkawd los lauj. Ces tau ib ob lub hlis ntawd ces lawv nrhiav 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 tsis tau li na. Ces tsuas yog paub hais tias mus xa yeeb rau Nyab Laj lawm xwb, cia li tsis pom nkawd los lawm. Ces lawv ntaus nqi hais tias tej zaum yog muaj neeg phem muab nkawd ob niam txiv ntawd tua pov tseg lawm xwb no na. Ces txawm cia nkawd tus ntxhais nrog Ntxoov Vaj nkawd nyob ces thaum no tus ntxhais no twb loj hlob tiav hluas nkauj lawm, muaj li 16 17 xyoo. Ces ua cas tus ntxhais ntsuag ntawd cia li txawm yog ib tug neeg uas tsis puv puas li peb Hmoob hais. Nws yeej txawj ua hauj lwm ua liaj ua teb ua noj ua haus thiab, tiam sis tsuas yog hais tias nws hais lus ua tab ua tauv piav tes ib nrab nrog xwb na. Ces tsis muaj hluas nraug tuaj tham, tsis muaj tus yuav lauj. Ces thaum ntawd mas Txooj Pov ua ua hluas tham tham hluas nkauj tas zog ces tus poj niam npau taws ces nws twb muab Txooj Pov coj mus hais rau cov kwv tij hais muaj peb plaub zaug na. Cov kwv tij hais los Txooj Pov kuj yuav thiab, tiam sis mas nws tsuas yuav li ob hnub peb hnub ntawd xwb ces dhau ntawd tod ces rov qab ua hluas tham hluas nkauj haus dej haus cawv npaum qub thiab. Ces ua ua ib zaug ces nim no Txooj Pov txawm mus tham hluas nkauj lawm os. Ces niam Txooj Pov noj hmo tag ces txawm puag ob tug me nyuam pw ces txawm muab qhov rooj liaj khov khov cia lawm. Nws txhob txwm muab pav khov khov li ntawd es kom Txooj Pov los txog kom nws qhib txhob taug es kom nws pw rau nraum zoov lawm na. Ces ua cas Txooj Pov mus tham hluas nkauj txog ntua rau yav ib tag hmo li lig ntawd ces Txooj Pov txawm los txog tsev ces diaj qhov rooj ces ua cas poj niam muab liaj khov khov pav khov khov nyob rau sab hauv ces txawm hu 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 kom nws tus poj niam los mus qhib qhov rooj tab sis mas tus poj niam tsis quav ntsej li ntag no na. Ces Txooj Pov npau taws ces Txooj Pov thiaj li lawg ob peb ncaws taw ua nws lub qhov rooj mas dhau dhuv rau sab hauv ces los txog ntua tom txaj no ces Txooj Pov txawm los mus muab pam yaws hlo ces txawm muab Txooj Pov tus poj niam rub plaub hau ntag, rov poog rau hauv qab txaj no ces Txooj Pov tus poj niam quaj luag lawm tam sim ntawd lauj. Ces nkawd thiaj sib cav ob peb nyuag lo ces Txooj Pov txawm muab Txooj Pov poj niam ntaus no na. Ces thaum no ces cov kwv tij tuaj cheem ces Txooj Pov tus poj niam thiaj li hais tias, Ub, tsis zoo siab, nej tus tub ua li no rau kuv mas kuv tsis zoo siab, kuv nyob muaj neej muaj tsa thiab saib tsis taus kuv li no mas kuv yuav mus kuv neej kuv tsav na. No ces nws txawm cia li khiav tawm nraum zoov lawm ces nim no txawm cia li pawv ntawd li lawm lauj. Ces nws cov neej tsa mas kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub zos Nas Laus ntawd thiab na, tsuas yog mus ko taw li 30 40 nas this kev xwb ces txog lawm. Ces yawg poj niam cia li khiav mus neej tsa lawm lauj. Ces cov kwv tij cov niam cov txiv thiaj li cem yawg Txooj Pov ntawd hais tias, Tub lauj, zaum no mas koj yuav tau plaub tau ntug lauj. Peb cov niam cov txiv no twb hais tag rau koj lub pob ntseg lawm ua cas koj tsis hloov es koj tseem yuav niaj hmo mus tham hluas nkauj ua hluas thiab? Zaum no seb leej twg yuav mus pab koj na. Ces lawv muab yawg tsawm tsawm txaus ces lawv nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Ces Txooj Pov txawm los mus puag ob tug me nyuam ntawd pw ces kaj ntug xwb ces lawv twb tso xov tuaj mus rau Txooj Pov kom cia li mus lawm tom cov neej tsa muaj lus yuav sib tham no ces Txooj Pov ua tsis tau tes ces Txooj Pov thiaj li mus thov tau nws ib tug txiv ntxawm, ces txawm nrog Txooj Pov nkawd mus na. Ces mus ces yeej paub hais tias yuav poob nyiaj poob txiaj xwb xwb li ntag, muab lawv tus neeg ntaus sab lawm ces yuav poob nyiaj no ces nkawd yeej npaj tau ob choj nyiaj thiab. Ces mus txog ntua ces lawv sib tham ces ob tsis mus tsis los lauj, tsis yuav ces txawm tsis yuav li ntag, tus vauv ntawd phem dhau lawm, tsis ua noj ua haus tsuas niaj hnub mus haus dej haus cawv nrog phooj nrog ywg mus tham hluas nkauj ntuj teb ntuj tag hmo tsis paub tias muaj poj niam me nyuam tom vaj tom tsev li ntag. Ces tus poj niam cia li tsis kam yuav lawm no na. Tiam sis nkawd thov thov cov dab laug ces cov dab laug thiaj li tias yog li ces tso nyiaj, yog koj tso nyiaj ces peb mam li ntuas tus muam rov qab no ces nkawd ua tsis tau tes, nkawd thiaj li tau tso ob choj nyiaj tab na. Ces cov dab laug thiaj li mam ua tib zoo ntuas tus muam los yog Txooj Pov tus poj niam na. Ces txog kawg ces Txooj Pov kuj coj tau nws tus poj niam rov qab los. Ces cov neej tsa yeej zoj lus hnyav kawg nkaus li na, hais tias yog hais tias Txooj Pov tseem ua ntxiv thiab ces hauv lub neej teej qab tsav num ib puas tsav yam ces tso tseg kom tag nrho rau lawv tus muam uas yog Txooj Pov poj niam. Ho Txooj Pov ces tawm dawb tawm do tau xab li hnav ces zoo xwb ntag no ces cov kwv tij los cem cem thiab ces Txooj Pov tsis tseg tiag tiag ces Txooj Pov yuav tsis muaj chaw nyob chaw tuaj tiag tiag li. Ces Txooj Pov txawm tseg ncua los mus tau ib ntus ntawd lawm no na. Ces nws txawm saib ua cas lawv tus ntxhais ntsuag ntawd mas yog ib tug uas ncej puab ntug ntoo thiab ruam ruam qauj hais lus ua tab ua tauv xwb, niaj hnub mus ua liaj ua teb ib leeg, mus los mus ntxov ntxov los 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 lig lig xwb no rau qhov tus ntxhais ntawd mas nquag nquag tag kev. Ces Txooj Pov txawm khwv tau lub siab phem lim hiam yuav muab tus ntxhais ntsuag ntawd mos deev no na. Tej zaum nws yuav xav hais tias niag ruam ruam qauj hais lus ua tab ua tauv xwb ces txawm muab mos deev tag los nws yeej tsis paub mus qhia rau leej twg, yeej tsis muaj leej twg paub li no na. Ces Txooj Pov txawm soj ntag lauj. Ces txawm soj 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 los mus txog rau ib tag kis thaum sawv ntxov ntxov li ntawm 4 moos ntawd twb tseem tsis tau pom kev na. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd twb sawv los mus ua tshais cub mov lawm. Ces Txooj Pov txawm sawv ntxov tuaj mus nyob rau ntawm lawv qab tsib taug soj ntag lauj. Ces nws txawm mloog mloog ces nws txawm hnov tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd txawm hais rau tus ntxhais ntsuag ntawd tias kom hnub ntawd es nws ua tshais noj ntxov ntxov, es kom nim no nws mus dob nplej rau puag nraum teb ib chim tsaus ntuj nws mam los tsev no ces Txooj Pov txawm hnov li ntawd lauj. Ces Txooj Pov zoo siab twj ywm ntag lauj, Txooj Pov txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces nws yeej paub hais tias txoj kev uas yuav mus rau puag nraum lawv daim teb mas yog mus rau qhov twg mus lawm. Ces Txooj Pov los txog tsev thaum no nyuam qhuav pom kev txoog xwb ces Txooj Pov txawm los hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, koj ua tshais rau ob tug me nyuam noj na, es hnub ib kuv mus pom ib tsob txiv ncuav piam nyob rau puag nraum kwj ha nraud mas nas noj heev kawg li. Es kuv yuav mus saib teb me ntsis thiab kuv yuav nqa phom mus tua seb puas tau ib ob tug nas coj los rau ob tug me nyuam noj. Ces tus poj niam tsis paub dab tsi lauj, ces tus poj niam txawm tias, Ua li los mas, yog li ces nco ntsoov ib chim ntais ob peb lub pob kws los ci rau me nyuam noj thiab os. Ces Txooj Pov txawm nqa nws rab niag phom thiab ev lub niag kawm, nqa ib rab niag txuas tuaj lawm. Ces qhov tseeb tiag ces nws tsis yog tuaj mus saib teb tuaj mus tua nas li nws hais ntawd na, tuaj mus txog ntua rau puag tim ntug zos xwb ces muab lub kawm ua ntias tseg rau pem qaum kev. Ces Txooj Pov txawm nqa rab phom thiab khuam lub niag hnab suab pob ces txawm mus nyob rau puag tim kev tos na. Nkaum kiag pem qaum kev ntag ces tos ib nyuag chim zoj lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj xwb ces txawm pom tus ntxhais ntsuag tuaj dub duam dub duam tuaj dhau kiag ntawd mus rau puag nraum teb lawm. Ces Txooj Pov nqis lias pem qaum kev los mus ces txawm maj mam soj raws tus ntxhais ntsuag ntawd qab tuaj mus rau puag nraum teb no. Tuaj txog ces tus ntxhais ntsuag ntawd txawm muab lub kawm mov su khuam rau ntawm tsev teb ntawd ces nws txawm mus lob nplej rau puag pem nruab nrab teb lawm. Thaum no ces Txooj Pov twb maj mam nyas los mus nyob ze ze rau ntawm lub tsev teb lawm na. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd ua ua teb txog rau yav tav su ces ntuj dub dub txawm muaj ntsis yuav los nag thiab. Ces nws txawm los mus zaum so noj su nram tsev teb no. Ces nyob rau ntawm lawv daim teb no mas yeej tsis muaj cov teb uas nim no neeg yuav tuaj ua nyob ze rau ib cheeb tsam ntawd li thiab, yog ua daim niag teb twm zeej xwb no los mas. Ces nws txawm los mus noj su tag ces ua cas ntuj txawm poob poob nag ces los ib nyuag huas nag xuab xuaj xuab xuaj ces txawm tsis zoo mus ua teb lauj. Ntub ntub thiab ces nws txawm tias nkees nkees los los nag thiab ces nws txawm qhau cev pw rau ntawm lub niag tsev teb ntawd ib nyuag pliag zoj saib ntuj puas tu nag tsam mam li mus ua teb no los mas. Ces nws txawm qhau cev pw rau ntawm lub tsev teb ntawd ces ua cas nws cia li tsaug zog lawm lauj. Txooj Pov los mus tuaj kiag ntawm phab ntsa tsev ntawd xauj rau sab hauv ua cas tus ntxhais ruam ntawd tsaug tsaug zog, tseem pom daim niag tiab mas yawg tseem tsawv thiab ces ua ncej puab mas dawb paug xwb ntag. Ces yawg saib tsuag tsuag ib ncig rau pem toj nram hav ua ntxim yuav tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg hnov lawm lauj. Ces yawg Txooj Pov txawm maj mam xuas kab los mus rau lub tsev teb, lub tsev teb ntawd mas yeej tsis ua qhov rooj li ne, tsuas yog ua tuam lub niag pheeb suab xwb. Ces ncaj qha los mus txog ntua ces yawg cia li hle tsuag tsuag khaub ncaws ntag lauj. Cia li muab tus ntxhais ntsuag ntawd daim tiab yaws loo ces yawg cia li khwb nkaus sab saud ces ua muab tus ntxhais ntsuag ntawd txhom lauj. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd tsim dheev los saib ua cas yog Txooj Pov ces ua cas lam muab nws mos li ntawd lauj no ces thaum no mas nws mas yeej quaj qw tas zaj tas zog thiab thov tas zog los Txooj Pov yeej tsis tso li ntag, thiab yeej tsis muaj leej twg uas yuav tuaj mus nyob ze rau ib cheeb tsam ntawd es yuav hnov yuav los mus pab tau li thiab. Ces ua Txooj Pov cia li muab mos muab yuam ua tsuag tsuag tag nrho ntag lauj. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd ces quaj li quaj lawm xwb, hais lus i i a a rau Txooj Pov xwb, tab sis mas thaum no Txooj Pov yeej tsis paub li. Ces Txooj Pov txawm ntog nkaus nws rab phom ntag na, taw ntshis rau tus ntxhais ntsuag ntawd ntag lauj. Ces txawm hais kiag rau tus ntxhais ntsuag ntawd tias, Koj tsis yeem qhia leej twg na, yog koj tseem qhia leej twg thiab ntag ces kuv muab koj tua kiag pov tseg xwb ntag hos. Ces khuj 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 tus ntxhais ntsuag li ntawd ces tus ntxhais ntsuag ntawd txawm ntshai thiab. Ces nws txawm ncaws ncaws hau rau Txooj Pov hais tias nws mam li tsis qhia no na. Ces Txooj Pov txawm khiav rov qab los mus tsev lawm. Los txog ces poj niam saib ua cas ntais tsis tau pob kws rau me nyuam li thiab tua tsis tau ib tug nas li ces poj niam thiaj li tias, Koj txiv, es koj twb niam hais tias koj mus pom ib tsob txiv mas muaj muaj nas noj, koj mus tua nas thiab koj mus ntais pob kws no ne, ua cas tua tsis tau ib tug nas rau me nyuam thiab ntais tsis tau lub pob kws li na? Ces Txooj Pov txawm dag hais tias, Ua yus, hnub ib kuv pom ces twb yuav dua lawm es kuv mus txog na ha, txiv twb dua tag lawm os, thiab zoo nkaus li kuv mob mob taub hau kuv tsis xis neej li, ntawd rau puag nraum teb los tseem tshuav ib nyuag qho deb tsawv thiab ces kuv cia li khiav los lawm xwb. Ces txawm dag poj niam me nyuam li ntawd. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd ces chim chim siab tas zog li, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Ces nws cia li tsis mus dob nplej lawm na, nws cia li sau nra ces cia li los tsev. Ces los txog ntua tsev xwb ces thaum no Txooj Pov twb ntshai lauj, ces Txooj Pov twb ncaj qha mus nkaum kiag ntawm lawv lub vaj kab tsib, nim no soj seb tus ntxhais ntsuag ntawd puas hais li cas puas qhia li cas rau nws tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntag no lauj. Ces los txog ces nws chim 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 dub nciab xwb ces tus txiv ntxawm nkawd thiaj li nug hais tias, Ua cas es nyuam qhuav tav su dua no xwb koj txawm siv los tsev na? Ces nws txawm nkag dub lug rau hauv txaj lawm xwb tsis hais lus li. Ces nkawd tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog los los nag es tsis zoo dob nplej es tus ntxhais ntsuag ntawd thiaj li los tsev xwb no na. Ces nkawd txawm kav liam thiab. Tus ntxhais ntsuag ntawd chim chim kawg, nws xav hais tias yuav qhia kiag los ntshai ntshai tsam ces Txooj Pov ho muab nws tua pov tseg thiab, ces nws txawm npog tsis qhia thiab na. Thaum no ces Txooj Pov haj yam muaj siab ntag lauj, hais tias niag ntxhais ruam no twb tsis kam qhia rau nws tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces yuav tsis muaj teeb meem dab tsi lauj no ces thaum no ces Txooj Pov ces tab meeg soj tab meeg muab tus ntxhais ntsuag ntawd mos ua dev ua npua rau tej qab ke qaum ke mus liaj mus teb txhua nrho lauj. Ces ua ua tau ib ntus tom qab no ntag lauj, ua cas tus ntxhais ntsuag no cia li txawm hnov nws lub cev txawv txawv thiab nws cia li tsis coj khaub ncaws lawm. Ces thaum no lauj, tus ntxhais ntsuag ntawd nws tsis paub hais tias yog zoo li ntawd lawm ces yog nws muaj me nyuam lawm no ces nws tsis paub ces nws cia li tsis npog nws tus kheej li ntag lauj. Ces ua cas nyob kiag tau ob peb lub hlis tom qab no ntxiv xwb ces ua cas plab me nyuam ntawd cia li txawm loj zus loj zus ntag lauj. Ces thaum no twb yog ntawm 4 hlis 5 hlis lauj. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd saib ua cas tus ntxhais ntsuag ntawd lub cev yuav mus txawv tag npaum li. Nkawd mam li los ua tib zoo saib zoo zoo ntuj, yog tib plab niag me nyuam mas twb loj loj plaub tsib hlis ntawd, tus niam ntxawm cev zog tes mus xuas ua cas me nyuam twb nti nti hauv lawm ntag lauj. Ces thaum no mas nkawd mas cem tsis cem li ntag, yuav muab tus ntxhais ntsuag ntawd tua pov tseg xwb xwb li ntag, ua cas yuav mus liam yuav mus xuab tag npaum li ntawd. Ces nkawd cem cem tas zog ces thiaj li nug hais tias nws cia li kom nws cia li qhia seb ua li tus me nyuam hauv nws plab hauv yog leej twg ua muaj ces kom nws cia li qhia ntag, yog nws tsis qhia ces nkawd yuav tsis pub nws nyob rau hauv nkawd tsev lawm thiab yuav muab nws tua pov tseg xwb ntag no ces thaum no ces tus ntxhais ntsuag ntawd ces quaj li quaj lawm xwb lauj, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces thaum no Txooj Pov nyob rau nram tsev mloog zoj ua cas lawv sib cav sib nthe ntsuab qees pem ntag lauj. Txooj Pov ncaj qha mus nkaum kiag ntawm ib sab ntug vaj kab tsib mloog zoj, ua cas hnov lawv sib nthe zom zaws yuam tas zog kom tus ntxhais ntsuag ntawd cia li qhia seb tus me nyuam hauv nws plab yog leej twg tus xwb ntag. Ces thaum no ces Txooj Pov ces ntshai li ntshai xwb ntag, tau ris Hmoob ces tshee laim dai lawm xwb ntag lauj. Ces nws mloog twj ywm seb tus ntxhais ntsuag ntawd puas qhia li cas. Yog hais tias qhia kiag ces Txooj Pov xuas kab khiav lawm tim hav zoov xwb ntag lauj no ces nws txawm mloog twj ywm ces tus ntxhais ntsuag ntawd kuj tsis kam qhia thiab. Ces nws tsuas yog quaj tas zaj tas zog xwb na. Ces lawv nug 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 npaum li cas los nws tsis kam qhia ces lawv thiaj li sib sab laj ntaus tswv yim hais tias zoo li no, nws tsis kam qhia ces cia muab nws sau nra, muab nws coj mus tso rau puag pem teb, es neb ob tug ua niam ntxawm thiab txiv ntxawm mam li maj mam ua tib zoo ntxias nws, es seb nws puas kam qhia rau neb. No ces thaum no ces lawv thiaj li sau tus ntxhais ntsuag ntawd cov khaub ncig khaub ncaws tsuag tsuag ces thiaj li muab tus ntxhais ntsuag ntawd xa coj tuaj mus pw rau puag pem lawv daim teb nplej na. Nyuam qhuav tuaj lawm zoj xwb ces Txooj Pov xav zog, Ub, yuav ua li cas lauj? Ib ntsis zoj no yog hais tias nws tseem qhia kiag rau nws tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ces kuv ces kawg tuag xwb lauj. Ces nws sab laj kiag tswv yim ntag na, ces nws thiaj li los hais kiag rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ob hnub ntawm ib kuv mus tua nais nplej fab fab tas zog thiab qab teb ntug teb fab fab lawm es koj nyob hauv tsev os, es kuv yuav mus pw rau puag pem teb li ib hmo ob hmo, lov me ntsis nplej thiab luaj teb qab teb ntug teb ntawd kom do me ntsis kom nas noog txhob noj noj es kuv mam li rov qab los. Ces tus leej niam txawm tias, Ua li los mas, yog li ces koj mus pw ib ob hmo koj mam los. Ces tus leej niam txawm npaj tsuag tsuag me ntsis txhuv thiab ntim ob lub niag lauj kaub thiab ces Txooj Pov txawm ev zog thiab nqa kiag nws rab phom ces txawm tuaj mus rau puag nraum teb lawm no na. Ces nyob rau ntawm uas Txooj Pov daim teb ntawd mus rau puag nraum uas tus ntxhais ntsuag lawv daim teb ntawd mas kuj tsis deb npaum li cas, kem kiag ib lub roob loj loj xwb na. Txooj Pov ua daim teb sab nraum no, ho lawv ua daim sab nraud xwb. Ces Txooj Pov tuaj mus txog ntua rau nraum teb ces ncaj qha mus soj ntag lauj. Thaum no twb yuav tsaus ntuj ces tus ntxhais ntsuag ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txawm mus tsev lawm. Ces tsaus ntuj zus ces Txooj Pov txav los ze zus, tsaus ntuj zus ces txav los ze zus los soj ntag. Ces Txooj Pov xav zoj hais tias zaum no ces yog hais tias tsis muab tus ntxhais ntsuag no tua pov tseg ces ib hnub twg ces nws yuav tsum qhia rau sawv daws xwb xwb li ntag. Yog hais tias muab nws tua pov tseg nws tuag lawm qhov ncauj kaw lawm ces plaub ntug tiav no ces Txooj Pov txawm khwv tau lub siab phem lim hiam li ntawd lauj. Ces yeej npaj phom zoo zoo tib si ntag ces thaum no tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces ua cas txawm los ib kob nag loj loj tag kev na. Ces tus ntxhais ntsuag ntawd ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ntuj los los nag ces nws txawm pw. Ces Txooj Pov soj tib nyuag chim zoj thaj tsam li ntawm 9 moos yav tsaus ntuj ntawd ntag lauj. Ces thaum no tus ntxhais ntsuag ntawd tsaug tsaug zog lawm ces Txooj Pov mam li cev phom kiag ntawm ib kis nws phab ntsa ntawd los mus rau sab hauv tsev hauv no. Nyem tib teb nrov ntwg tam sim ntawd ces ncaj nkaus ntawm tus ntxhais ntsuag ntawd lub tiaj taub hau ntag lauj. Ces tshwm plaws rau ntawm lub qhov ncauj ces ntshav mas ris sua tus ntxhais ntsuag ntawd ces tuag zooj nyoos yeej tsis nco qab nti li ntag. Ces saib zoj ces tus ntxhais ntsuag ntawd tuag lauj. Thaum no ces yawg ces tso plhuav tes khiav los mus lauj. Ces xa hav nplej mas tawg plo xwb ntag ces khiav nce kiag nto plaws saum lub roob loj loj saud ces ncaj qha taug kev tawv los mus rau nram uas Txooj Pov daim teb nram no lawm ntag lauj. Ces txawm los mus pw ib hmo, hmo ntawd kaj ntug pom kev txoog xwb ces Txooj Pov rwg ntxiag rov qab los mus txog ntua rau puag nram zos no. Ces Txooj Pov tus poj niam thiaj li, Koj txiv, es koj tias koj yuav mus pw li ob hmo peb hmo no ne, ua cas koj txawm siv los na? Txooj Pov tias, Nag hmo kuv mus txog tseem ntxov ces kuv twb mus lob me ntsis nplej thiab kuv twb luaj qab teb ntug teb tag lawm es tsis muaj dab tsi ua lawm ces kuv thiaj li los xwb. No ces tus poj niam tsis paub dab tsi li no, qhov tseeb tiag ces Txooj Pov mus ua nws txoj hauj lwm xwb. Ces tau kiag hnub tom qab tag kis sawv ntxov uas yog hnub thib ob ntawd, ces tus ntxhais ntsuag ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li tias, Twb tau ob hnub lawm ces xa mov mus rau niag ntxhais ntsuag pem teb noj, nyob tsam ces nws ho tuag lawm thiab. Ces nkawd txawm ntim me ntsis mov thiab nqa me ntsis txhuv thiab ces nkawd ob leeg txawm tuaj ntag na. Ces nkawd txawm tuaj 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 txog rau puag nraum lawv daim teb ces ua cas saib ntawm txaj tus ntxhais ntsuag pw kauv pam zoo zoo tig rau sab pem lawm. Thaum no mas tus txiv ntxawm mus saib qab teb ntug teb lawm seb puas muaj nas noj nplej noj pob kws li cas. Ces tus niam ntxawm txawm los mus txog rau ntawd muab cov niag khoom tso rau ntawd ces txawm hu tus ntxhais ntsuag ntawd lub npe mas hu ua Maum Taub no. Ces nws txiv tias, Maum Taub, Maum Taub, ua cas lig tag npaum no tsis sawv na? Txawm cem cem li ntawd ces ua cas ntsiag to xwb tsis hnov teb ntag lauj. Ces nws txawm tib rub daim niag pam no ua cas yoov mas ya le li le rau pem toj nram hav ntag lauj, tsw nyoos ntxiag ces tus niam ntxawm hnov kiag ib pa tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob ces xeev siab ntuav txawm txuas nram tsuag sab nraum zoov lauj. Quaj suab tuag luab ib ce tshee hna hais tias, Ua koj txiv, tsuag tsuag koj los saib seb niag Maum Taub ua cas lawm os. Tus leej txiv hnov dheev ua cas tus leej niam yuav qw quaj suab tuag luab nram tsev teb tuaj ces yawg thiaj li dhia vij voog nroj nplej qaug lais pem luag teb los txog ntua tias, Ua cas no? Leej niam ces tshee hna xwb ntag hais tias, Koj txiv, koj sim mus saib seb thooj li niag Maum Taub tuag lawm tiag. Nkawd ob leeg mam li maj mam los mus saib zoo zoo ces tus ntxhais ntsuag ntawd ces twb tuag tib tw di ncauj xiav xiab hov ntsej muag twb o o yoov twb ua ka lawm lauj. Ka ces nti xiv nws tej niag qhov ncauj tej taub hau xwb ntag ces nkawd mam li ua tib zoo zoo saib ces ua cas pom tib lub qhov dub lus khoob ntshuv no ntawm tiaj taub hau ntawd tshwm plaws nram qhov ncauj ib sab pob tsaig ntag na. Tab ib sab pob tsaig khi rhe lub pob tsaig dai vias tseem tsawv lawm ntag os. Ces paub kiag hais tias yog neeg tua lawm lauj. Ces thaum no nkawd ob tug niam txiv ntawd mas ntshai tsis ntshai li ntag ces nkawd thiaj li tias, Ub, zoo li no lawm ces tsis pom qab ua li cas, mus lawm nram tsev tso mus sab laj rau kwv tij seb yuav ua li cas tso mas sawv daws mam tuaj saib lauj. Nkawd tig loo khiav rov qab vij voog los mus txog ntua rau puag nram zos no ces los mus sab laj qw zej qw zos lauj. Sab laj kiag rau cov kwv tij hais tias tam sim no ces muaj tub sab neeg phem tua Maum Taub tuag rau puag pem teb lawm na, seb yuav li cas na. Ces sawv daws thiaj li sib txhij nruab nroos coj kev txwj laus neeg tib si thiab tuaj coob thaj tsam li ntawm 13 14 leej ntawd ntag lauj. Tuaj mus dhau plaws tim ntug zos lawm xwb ces Txooj Pov sawv tsees tom txaj ntag lauj. Maj mam soj raws lawv qab tuaj mus saib seb ntxim lawv puas yuav paub. Yog hais tias lawv yuav paub ces khiav xwb ntag lauj no ces yawg maj mam soj qab tuaj mus saib ces tuaj mus nyob rau puag tim ntug teb ntag lauj. Ces lawv tuaj txog saib zoj ces ub, qhov phom ntshau ntshiv tiag lauj, haum nkaus ntiv tes tiag, pob tsaig tawg tag. Lawv mam li ua tib zoo saib sab tsev sab tod ntu, ua cas hneev khau ntsiab ntso ntag. Ces pom tus hneev khau tseeb tseeb li ntag lauj, ces ub, yog lawm lauj, tus hneev khau no ntag na, nws tuaj qhov no, tsij phom qhov no tua rau sab hauv ntag. Saib ces lw haiv loo nce toj raws hav nplej ntawd rau pem lawm ntag lauj. Luag tej laus hais tias neeg siab phem lim hiam ntuj yeej tsis pab yeej muaj tiag tiag. Lawv pom txoj lw haiv loo ntawd rau pem hneev khau ntsiab ntso lawm ces ub, lawv thiaj li txhij kiag muaj li tsib rau xya leej txiv neej yawg khov kho, kwv phom tib si ntag lauj, hais tias nej raws txoj lw no mus seb mus rau qhov twg li cas rau li cas lawm rov qab los qhia peb nawb. Ho cov laus muaj li plaub tsib leeg ntawd ces lawv txawm zaum ntawm lub tsev teb ntawd zov ces tuag ntawd sib sab laj seb yuav tsim nyog ua li cas. Lawv ob peb tug hluas ntawd ncaj qha taug kev tawv nce ntawm daim teb ntawd tuaj mus nto plaws roob puag saum no ces ub, hneev khau ntsiab ntso lo laig los mus tiaj lias taug kev ntawd los mus rau nram uas Txooj Pov daim teb lawm ntag lauj. Ces taug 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 los txog ntua rau nram Txooj Pov lub tsev teb ces nkag kiag rau hauv lawm ntag. Ces lawv paub tsawv lawm ntag na hais tias tej zaum yuav tsum yog Txooj Pov lawm. Peb twb sib qw ua tsig ua tsaug coob tag npaum li no hais tias muaj neeg ploj tuag rau puag pem tej teb no, Txooj Pov nyob nrad xwb ua cas Txooj Pov ho tsis nrog peb tuaj. Tej zaum yog lawm ntag na, tus hneev khau no los mus ploj rau hauv Txooj Pov tsev teb no lawm. Ces lawv cia li rov qab rwg ntxiag rov qab los mus txog ntua rau puag nraum nim no lub cev tuag nraum no ntag na. Ces lawv los mus sib sab laj daws hais tias, tus hneev khau no ces mus nkag kiag rau hauv Txooj Pov tsev teb lawm ntag na no ces cov kev txwj laus neeg thiab nrog rau cov kwv tij ntawd thiaj li tias yog li ces yuav tsum yog tus Txooj Pov dev no lawm xwb ntag. Nws thiaj li yog tus uas coj txawv tshaj plaws li tau ib ntus no. Nej ib txhia hluas cia li nrawm nroos mus rau nram zos mus ntes kom tau tus Txooj Pov dev no tsis yeem pub nws txav taw kiag nawb. Lawv muaj tsib rau leej hluas ntawd kwv phom nrwb nraws ces dhia vij voog rau puag tim ntug teb rov qab tig loo los mus rau nram zos lawm ntag lauj. Thaum no ces Txooj Pov nyob rau tim ntug teb yawg twb hnov txhij hnov txhua ces, tuag lauj, zaum no kuv khiav xwb lauj no ces yawg cia li tso plhuav tes khiav nce raws laj ntawd ces taug kev mus rau puag nraum Hmoob zos lawm lauj. Ces cov hluas ntawd ncaj qha los mus txog ntua rau nram tsev nram no ntag lauj, los ua vij ua voog ces los mus puav tag nrho tsev hais tias, Txooj Pov, koj cia li tawm tuaj tam sim no na. Txooj Pov poj niam tawm plaws hauv tsev tuaj thiab hais tias, Cov kwv, ua cas nej yuav mus tuaj coob tag npaum li no, kwv phom tib si yuav tuaj mus nthe nkho li ko, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim li cas? Lawv thiaj li hais tias, Tam sim no ces Txooj Pov tua maum taub tuag rau puag pem teb lawm na, es nws rau twg lawm, koj nws cia li tawm tuaj nraum no nrog peb tham tam sim no. Ces tus poj niam thiaj li tias, Puas muaj tiag li nej hais mas? Ua cas nej ho paub hais tias yog Txooj Pov tua no mas? Ces lawv thiaj li piav tsuj tsuag hauv paus hauv ntsis tag nrho ces Txooj Pov poj niam paub kiag hais tias, Yog li mas yuav tsum yog hnub ntawd es tos nws niam los ntxov ua luaj li, tej zaum ntshe yog lawm ntag lauj. Ces tus poj niam yeej paub tsawv tsawv lawm thiab, tab sis tus poj niam thiaj hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, Kuv mas kuv yeej tsis paub dab tsi li na. Tiam sis mas Txooj Pov tag kis no thaum uas nej lawm zoj xwb ces Txooj Pov twb lawv nej qab lawm ne, Txooj Pov hais tias Txooj Pov yuav tuaj mus nrog nej saib tuag rau puag pem teb no, Txooj Pov twb nrog nej mus lawm ne. Cov kwv tij ntawd tias, Txooj Pov ne yuav nrog peb mus qhov twg? Yog li ces yuav tsum yog nws khiav lawm xwb ntag lauj. Ces lawv khiav rwb raws caum ntag na, ces rov qab rwg ntxiag tuaj mus txog ntua rau puag nraum teb no hais tias, Ob, tam sim no ces Txooj Pov khiav lawm na, tsis pom nram zos lawm na no ces lawv nrhiav qhov twg los nrhiav tsis tau lauj, yuav ua li cas? Ces lawv thiaj li sib sab laj hais tias muab maum taub lub cev tuag faus rau puag pem teb no na, rau qhov hais tias lwb lwb phem phem lawm ces tsis zoo muab coj mus ua dab ua qhua thiab, nws ho muaj ib plab niag me nyuam tsaub li ntawd thiab ces tsam ces ho yuav puas dab puas qhua muaj vij sub vij sw los mus rau hauv vaj hauv tsev thiab. Ces lawv cia li muab khawb qhov faus rau puag pem teb, faus kiag ntawm qaum tsev teb xwb na. Ces ob, lawv txawm los mus rau nram zos no los mus sib sab laj ntag lauj, tam sim no Txooj Pov khiav lawm seb yuav ua li cas. Ces yuav muab cov poj niam me nyuam ntes los luag nyob muaj neeg muaj tsa, ntshe yuav ua tsis tau thiab, tus txhaum yog Txooj Pov xwb. Ces lawv thiaj li tso neeg tuaj mus nrhiav nug txog ntua rau puag nraum lub zos tam sim no lawv hu ua lub zos Naj Kam no na. Tuaj mus nug hais tias ua li nej nyob rau nej lub zos no puas pom ib tug neeg loj li no siab li no thiab npe hu li no. Lawv cov neeg hauv zej hauv zos hauv thiaj li tias, Ob, peb tsis paub thiab nawb, tiam sis mas tau ib ob hnub dhau los mus no mas pom ib tug txiv neej mas ntxim li yuav thooj li yog tus uas nej hais ntawm ko lawm ntag lauj, tiam sis mas peb kuj tsis nug npe thiab, nws los nyob thov mov noj tau ib ob hnub no xwb ces ua cas cia li pawv lawm es xyov nws mus rau qhov twg lawm thiab. Ces lawv paub kiag hais tias Txooj Pov mus txog rau lawv lub zos no lawm, ces lawv thiaj li rwg ntxiag mus ntawm lawv lub zos no mus txuas ntxiv rau ib lub zos sab nraum ub mus ko taw li ntawm 30 tawm nas this kev thiab. Ces mus txog ntua rau puag nraum lawv lub zos nraud nug kiag ces lawv kuj tias, Ub, kuj tsis pom thiab na. Tus nej hais ko mas tsis pom thiab, thiab tau ib ob hnub dhau los tsis muaj neeg txawv ntsej muag tuaj txog rau peb lub zos no thiab. Ces lawv paub kiag hais tias yog li ces Txooj Pov yeej tsis muaj chaw mus qhov twg kiag ntag. Yog twb tuaj tsis tau txog rau lub zos no mas nws yuav tsum yog nyob rau nraum lub zos nraud los mus rau nram peb zos xwb, nws yeej yog nkaum ib qho chaw rau qhov twg lawm xwb ntag. Ces lawv nrhiav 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 los mus tau ib vij ntau ntawd na, ces ob nrhiav tsis tau ces lawv txawm kav liam ua txias txias lawm no na, ces lawv txawm los mus nyob tsis ntab ntws dab tsi. Tiam sis lawv yeej npaj tau lub tswv yim zoo zoo hais tias tos seb puas pom txawv txav li cas qhov twg ces xyuas yog pom ces ntes xwb ntag no ces ob ua cas tau ib ntus ntawd cov niam txiv pej xeem nyob kiag rau ntawm uas lawv lub zos ntawm no thiab ntag lauj. Lawv txawm mus ua liaj ua teb ces mus muab tej mov tej su khuam rau nram tej tsev teb los yog rau tim tej ntug teb ces ua cas dab tsi pheej los mus muab nyiag noj tag li lawm no na. Tav su lawv los noj su ces tsis pom tej zaub tej mov ntawd tag li lawm. Thaum no cov ua rau tej poj niam me nyuam ntshai tag tsis tau luag, nyob tsam ces ho yog poj ntxoog thiab. Ces lawv thiaj li los hais rau lawv cov txiv tsev hais tias ua cas pheej muaj dab tsi pheej los mus nyiag lawv cov zaub mov noj li ntawd, ntshe tsam yog poj ntxoog lauj. Ces cov txiv tsev thiaj li nqa phom mus zov no na. Ces hnub ntawd mas lawv yeej txhob txwm mus ua teb es ntim mov ntau ntau coj mus khuam rau puag tim ntug teb, es lawv mus ua teb rau puag pem lawm. Ces lawv txawm sib qw hij hij huaj huaj rau puag pem lawm, tab sis mas cov txiv tsev ces twb nkaum tag nrho rau ntawm lawv cov zaub mov ntawd lawm ntag. Ces ua cas tib pliag zoj thaj tsam li ntawm peb plaub caug nas this ntawd xwb ces ua cas nkag rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj los mus saib zoj nws yog poj ntxoog qhov twg, yog niag Txooj Pov los as. Nkag rhij rhuaj rhij rhuaj los mus ces txawm los mus qaub kiag lawv lub kawm mov ces tab tom muab cov mov los mus noj noj ces thaum no ces lawv ces qw hij hij huaj huaj ho tawm zom zaws los mus phom ces taw ntshub ntshis xwb ntag, nta phiaj kab nri nri nrawj nrawj, yuav muab Txooj Pov tua li tias koj yog leej twg ua cas koj yuav tuaj mus muab peb cov zaub cov mov no nyiag noj tas li xwb. Xav tias yog poj ntxoog no ua cas yog koj los sav. Ces lawv txawm muab Txooj Pov ntes tau ces Txooj Pov thov lawv ces lawv kuj tsis muab Txooj Pov tua thiab na, ces lawv txawm muab ntes tau los rau nraum lawv zos no. Ces lawv thiaj li tso xov los mus rau cov zos uas nyob ib ncig ntawd hais tias tam sim no mas lawv ntes tau ib tug mas hu li no na, zoo li no es seb leej twg kwv twg tij ces kom tuaj nrog lawv tham es tuaj coj no ces tso xov tuaj txog rau nraum Txooj Pov lawv zos ntag lauj. Ces cov kwv tij nrad paub kiag tias lawv ntes tau Txooj Pov lawm xwb ntag no ces lawv ces kwv phom los kwv ho nqa qws li cas los nqa ces rwg ntxiag tuaj mus txog ntua rau puag nraum lawv lub zos Nab Lis sab nraum no ces ua cas yog niag Txooj Pov tiag los as. Ces lawv ces ntaus ti ntaus ncaws ti ncaws li ntag lauj, tias koj nyuag dev no, niag neeg lim hiam siab phem li koj mas lub ntuj no yeej tsis sawm cov neeg zoo li koj nyob rau lub ntiaj teb no. Ces lawv muab ntaus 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 mas Txooj Pov mas ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua xwb na. Ces lawv thiaj li hais tias tus neeg no mas yog neeg phem neeg tua neeg nyob rau nraum peb zos na, nws ploj lawm tau ntev no, ua nej sawv daws tsaug nej tseem ntes tau thiab no ces lawv thiaj li muab Txooj Pov cab los mus txog ntua rau puag nraum lawv zos nraum no ces thaum no mas Txooj Pov poj niam mas chim kawg nkaus li ntag, niag ntsej muag no ua cas yuav mus siab phem lim hiam siab nyoos tag npaum li ntawd. Es Txooj Kum yuav muab lawv tus ntxhais ntsuag ntawd ua muaj me nyuam tag tseem yuav muab tus ntxhais ntsuag ntawd tua kiag pov tseg lawm thiab. Zoo li no ces tsis yuav li lauj no ces Txooj Pov poj niam me nyuam ces sau nra tag nrho ces nrov voog rau puag nraum neej tsa lawm thiab lauj. Ces lawv muab Txooj Pov coj los mus khi ces muab khi nplawm khi nplawm khi ntaus ntaus ti ntaus ncaws ti ncaws li ntag. Ces thaum no Txooj Pov los nws kuj tau lees thiab tias o, thov txim thiab nws tau ua txhaum lawm, es txhua tsav txhua yam li cas raug nyiaj npaum li cas los nws mam li tuaj yeem them ntag lauj. Ces lawv thiaj li tias yog koj tuaj yeem them ces seb koj puas muaj 30 choj tso nrov poog ntawm rooj no ces txawm tso koj xwb ntag. Yog tsis li ces koj tuag xwb ntag no ces Txooj Pov thiaj li thov Txooj Pov cov kwv tij kiag ntawm xub ntiag ntawd na. Thov npaum li cas los lawv yeej tsis pab li ntag, lawv tsuas hais tias koj niag ntsej muag na, koj yeej tsis yuav peb ua kwv ua tij hais lawm, koj tsab tsab ntse lawm ces hnub no koj yuav ua li cas los koj ua koj na. Ces lawv mooj hlo Txooj Pov rau lawv cuab kwv tij Hmoob Muas no hais tias tam sim no ces tsis yog peb neeg lawm, mauj rau nej na, tus no tsis yog peb kwv peb tij, peb tsis muaj ib tug kwv tij lim hiam li no. Nej tua los tuag tso los dim xwb na, peb tsis ua plaub ua ntug nyuaj dab tsi rau nej. Ces o, kwv tij tsis lav lawm thiab lauj. Ces thaum no tus poj niam rwg ntxiag mus txog ntua rau puag nraum neej tsa ces tog neej tsa ces ua kub ua ntaiv nraud tuaj thiab lauj. Ces lawv ces yog li ces nrauj xwb tus yawm yij dev no, lim hiam tag npaum li koj tseem nyob ntxiv thiab mas ib hnub twg mas koj yuav tuag nrog thiab lauj. Ces cov dab laug thiab niam tais yawm txiv cia li rwg ntxiag tuaj mus cab poj qaib niam npua sau kheeb vaj khoom tsev tag nrho du lug nyiaj txiag ib puas tsav yam sau tag nrho tshuav kiag lub khaub tsev qhuav lawm xwb ntag na. Txooj Pov cov kwv tij ces yeej tsis pom qab ua li cas li, yeej hais tsis tau ib los. Ces o, tog Hmoob Muas ntawd cia li muab Txooj Pov khi ntxeev tis qaib pav tes pav taw tib si, ces muab khi rau ntawm Txooj Pov tus niag ncej tas hauv Txooj Pov tsev na. Tau kiag ob hmo xwb ces ua cas muaj ib hmo, lub sij hawm thaum uas sawv daws tab tom pw ntsiag zog ntawd ntag na, ua cas aub txawm tom ua tsis ua tsaug ua tsis ua tsaug puag nram qab zog los ntag lauj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces o, txawm sim hnov kiag Txooj Pov lub suab quaj suab qw hauv tsev tuaj ntag lauj. Lawv, pab kuv, niag maum taub lwj lwj los txog ntawd lawm os, pab kuv lawm, thov tso kuv thiab os no, qw tas zaj tas zog li ntawd lauj. aub mas tom ua tsij ua tsaug ncig zos lees xwb. Ces cov neeg uas nyob ze rau ntawm Txooj Pov qab vaj tsib taug ntawd cov txiv tsev lawv thiaj li tawm tuaj mus saib tias ua cas niag Txooj Pov dev no yuav mus qw heev tag npaum li ntawd mus saib seb. Sawv daws tawm tuaj mus xauj yeej tsis pom dab tsi li na. Tab sis mas thaum no mas tsuas pom hais tias Txooj Pov mas plim pliaj ntu rau saum ntuj xwb ntag, qhov muag dawb tag, qw tas zaj tas zog tias lawv, pab kuv, niag muam taub lwj lwj los nyem kuv caj pas lawm lawm. Qw tas zaj tas zog li ntawd li ntag no na. Mas txaus ntshai kawg nkaus li ces tsaus ntuj tsaus teb nti thiab tuav txog muam taub lwj npe, ua cas aub yuav mus tom heev tag npaum li thiab. Ces tsis tau luag lauj. Ces lawv thiaj li tias tej zaum ntshe yog niag lim lim hiam li ntawd muam taub los mus muab nws nyem caj pas lawm tiag lauj. Sawv daws ces dhia vij voog rov qab mus pw rau tom vaj tom tsev tag lawm mloog xwb ntag lauj. Ces hnov Txooj Pov qw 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 ib tag hmo dua ntawd ces mam li ntsiag lawm na. Ces tau peb hmos sib law liag ntawd mas tus ntxhais ntsuag ntawd yeej ua dab los mus muab Txooj Pov zawm caj pas ib hmos ib hmos kaj ntug li os. Ces thaum no mas Txooj Pov mas ntshai kawg nkaus li lauj. Ces muaj ib hnub thaum twb tav tshais sawv daws twb mus liaj mus teb zom zaws ces Txooj Pov tus tij laug hlob kiag ntawd na lub npe hu ua Txhiaj Txoov no thiab. Ces nws txawm tuaj mus nrog Txooj Pov tham tham ces Txooj Pov quaj quaj thov thov tus tij laug hlob ntawd tias, Ub, tij laug lauj, thov koj thiab lauj. Kuv zeeg lawm, kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Zaum no thov nej tso kuv, nej pab kuv, kuv mam li los mus mloog nej cov ua kwv ua tij hais lauj. Thov tiag tiag no ces Txooj Pov quaj quaj tas zog thiab thov thov hais tias Txooj Pov tsis tau luag li lawm. Tau ob peb hmo no ces Muam Taub yeej niaj hmo los li ntag, mas tib tug mas phim tsis phem lwj kas li lwj kas xwb, los mus muab Txooj Pov zawm caj pas ib hmo ib hmo, los mus muab Txooj Pov caij xwb qwb ib hmo ib hmo li mas Txooj Pov yuav tuag li lawm, thov kom tus tij laug ntawd tso. Ces Txooj Pov tus tij laug thiaj li los mus thov cov kwv tij Hmoob Muas ntawd na hais tias, Ab, thov nej thiab, xav raws li txoj kev chim ces yeej yog siav pauv siav xwb, tiam sis nej twb ho muab khi los mus tau ob peb hnub no lawm thiab. Lam yog niag tsiaj niag txhu ces kav liam puam chawj, tiam sis ho yog ib tug niag neeg es peb ntsia tsis taus li lawm ces thov nej ho muab tso thiab. Es nqi taub hau 100 tsav yam txawm ho yuav raug li cas no los peb cov ua kwv ua tij peb mam li ho ntxiv rau nej. Ces cov kwv tij Hmoob Muas lawv thiaj li sib tham sib txog los mus rau ntawm 15 choj. Ces Txooj Pov cov kwv tij thiaj li sib pab ib leeg me ntsis me ntsis muab tau 15 choj them rau cov kwv tij Hmoob Muas ntawd, lawv thiaj li kam tso Txooj Pov na. Thaum no mas Txooj Pov tib tug yuag yuag tshuav ib kuag txha lawm xwb, muab yoo tshaib tau plaub tsib hnub ntawd, tshuav txoj sia ua nruj nriaj lawm xwb. Lawv mam li nrhiav me ntsis zaub mov tuaj rau Txooj Pov noj tag ces nws mam li muaj zog. Thaum no poj niam me nyuam khiav tag, nyuj twm qaib npua kheeb vaj khoom tsev poj niam nqa lawm tag, tshuav lub vaj lub tsev nqha nrig, Txooj Pov ib leeg nyob kho siab khuav. Ua cas tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ces muaj ib hmo sawv daws noj hmo tag neeg nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb ua cas aub tom tom ncig zos lees xwb ntag lauj. Aub mas tom heev kawg nkaus li lauj, nyob rau hmo no coob hais tias tom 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 txog ntua rau qaib qua thawj tsig mas mam li ntsiag na. Ces los mus rau tag kis lub ntuj kaj ua cas twb tav tshais, cov neeg twb noj tshais dua zom zaws mus liaj mus teb zom zaws. Ab, ua cas tsis pom Txooj Pov rauv taws, tsis pom paj taws ncho li ne? Ces Txooj Pov cov tij laug cov niag me nyuam txawm ua si tuaj txog rau nram Txooj Pov tsev ces muab qhov rooj dawm nkag mus txog rau sab hauv tsev ces ua cas Txooj Pov ces twb tuag tib tug nplaig hlauv leg hov, qhov muag ntsuab tag ib ce ces twb txhav qhi lawm lauj. Cov niag me nyuam ces quaj suab tuag luab dhia vij voog nrad. Nce toj los mus mam li mus hais rau cov laus hais tias, Niam thiab txiv, nej sim mus saib seb ua cas es Txooj Pov tuag lawm, Txooj Pov ua tib tug niag nplaig tawm ntev ntev li ntawd no ces cov laus mam li dhia vij voog tuaj mus saib ces ua cas Txooj Pov twb tuag lawm tiag, tib tug txhav txhav hov nplaig hlauv leg. Lawv mam ua tib zoo saib rau ntawm Txooj Pov tej caj dab no ua cas siav ib kab xiav lus kev lees ntawm Txooj Pov lub qab pob tsaig ntawd lawm. Saib rau ntawm Txooj Pov ib sab txaj ntawd ua cas tseem poob ob peb thooj ntshav tuag ntseeg nkawm dub nciab thiab tsw lwj ntxiag. Ces tsis tau luag lus ces lawv paub hais tias tej zaum yuav tsum yog lawv tus ntxhais ntsuag ntawd los mus coj los mus cab tau Tooj Pov mus lawm xwb xwb ntag. Ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj, niag lim lim hiam ces ntshe nws tuag raws nws txoj kev lim hiam xwb. Ces lawv cia li muab Tooj Pov lub cev tuag coj los mus tus zam ua dab ua qhua nthawv nthav yeej tsis ua ntev na, ua ib nyuag hnub xwb ces, hnub tig hlo xwb ces lawv cia li muab yawg lub cev tuag kwv coj mus faus li lawm ntag no. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus rau tseg li no xwb na. Puag thaum ub nyob rau sab Moos Mauj ntawd nyob rau hauv lub zos Dej Txhaws na, txawm muaj ob niam txiv, tus leej txiv lub npe hu ua Tooj Khwb no, nkawd ob niam txiv no mas yeej sib yuav ntxov ntxov lawm os. Ces nkawd twb muaj yog peb tug me nyuam, tus hlob yog ib tug tub kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li 16 17 xyoo lawm, ho ob tug yau yog ob tug ntxhais. Ces nrog cov kwv cov tij nyob ces thaum ntej tshuav niam tshuav txiv lawv sawv daws kuj txawj sib hlub kawg thiab. Lawv kuj muaj li peb plaub leeg kwv tij ntawd na, kuj muaj ob tug muam thiab tab sis mas kuj mus yuav txiv nyob rau txawv zos lawm. Ces lub caij yav thaum ntawd mas mus ntawm lub zos no mus rau pem nraum lub zos sab nraum ub mas mus lawm tsheej ob peb hnub ke na. Ces ob tug muam mus ua neej lawm ces mus lawm peb plaub lub xyoo yeej tsis rov qab tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv li. Niam tais yawm txiv twb tuag tag los yeej tsis paub li na. Ces niam thiab txiv dua toj dua dawm tag ces tshuav cov kwv tij tsis txawj sib hlub lauj. Niaj hnub sib ua plaub ua ntug. Koj tos tsis hnyoo kuv ua ib qho dab tsi txhaum koj ces koj coj mus hais. Kuv los tos tsis hnyoo koj ua ib qho dab tsi txhaum kuv ces kuv yuav coj koj mus foob xwb. Ua ua ces kwv tij sib ntxub tag, nyob tsis tau ua ke ces thiaj li sib tawg khiav nyias mus nyob nyias. Tej tug ces khiav mus raws neej tsa lawm, ho tej tug ces kuj tseem nyob rau hauv lub zos no thiab. Ces Tooj Khwb thiaj li ua ib siab coj nws cov poj niam me nyuam khiav los mus raws neej tsa rau puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraum no. Ces los mus nrog niam tais yawm txiv nyob ces nyob nyob tau ob peb lub nyuag xyoo ntawd, ces txoj hmoo tsis muaj lauj, xyov yog ua li cas tus leej niam cia li txawm mob mob tag kev tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li na. Ces mob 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 ces tej yav tes yav taw ces o o o nruj nreem hov phob vog kheej lam xwb lauj. Kho npaum li cas los kho tsis zoo li. Nyob rau lub sij hawm yav thaum ntawd mas tej tsev kho mob ces tsuas yog nyob rau puag nram tej nroog deb deb xwb nawb. Ces mus ko taw xwb, thaum ntawd mas twb tseem tsis tau txawj caij tus nees thiab no lais. Mus ko taw xwb xwb nkaus li ntag. Ces deb deb tag kev lauj, yuav coj tus leej niam mus kuaj mus kho mob rau puag nram nroog los maub tsoo hav zoov hav tsuag mus xwb, ces nyuaj kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li nrhiav tshuaj ntsuab ua dog ua dig kho npaum li cas ua neeb ua yaig npaum li cas los cuag yeej tsis pab li ntag lauj. Ces ua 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 ces tus leej niam yuav tuag lauj, ces tus leej niam thiaj hais rau tus leej txiv uas yog Tooj Khwb ntawd hais tias, Ab koj txiv, xyov yog ua li cas kuv yuav mus mob heev tag npaum li, es xyov kuv puas yuav zoo lawm. Wb twb ua neej txog nta lawm es yog kuv tuag lawm no ces koj tsis txhob mus nrhiav tus tshiab na, es koj lam ua siab los mus nyob tu hlub wb cov me tub me nyuam no, es kuv mus ua ntej mus nyob rau puag pem nyuj vaj teem kev khaub lig tos koj na, es kuv yuav tsis tau mus thawj thiab os. Koj nyob thaum twg koj puv hnub nyoog, wb tej me tub me nyuam muaj tub muaj nyab tag, ces kuv yuav los coj koj nrog kuv mus nawb. Ces tus leej niam txawm hais li no tso tseg rau tus leej txiv lauj. Tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ua cas tus leej niam cia li tuag lawm tiag. Ces lawv txawm muab nws lub cev tuag coj los mus thav tsuag tsuag ua dab ua qhua nthav nthav tau li peb plaub hnub ntawd ntag lauj. Muab kwv tiaj ntees coj tuaj mus faus rau puag tim lub niag dawm toj ntxas uas txoj kev hla hlo ntawm lawv lub zos Tsua Liab ntawm no mus rau puag nram lub zos Pham Thiv nraud ntag nawb. Faus kiag rau puag tim lub dawm uas hav tauj ntxhw puag tid ntag. Nkawd ob niam txiv no mas thaum tseem ua neej nyob mas sib sib hlub kawg nkaus na. Ces tus leej niam tuag lawm ces tau ob peb hnub ntawd ces tus leej txiv nco nco tus leej niam tag kev lauj. Ces muaj ib tag kis, tag kis ntawd twb yog tag kis thib peb lawm ntag no lauj. Lawv mas yog cov Hmoob uas tag kis thib ib ces xa mov mus rau tus tuag noj ces xa mus ti nkaus nram ntug zos. Tag kis thib ob ces ho xa mus txog rau nruab nrab ke no na. Tag kis thib peb mas mam li yog tag kis uas mus txog ntua rau puag tim ntxa no. Ces los mus rau tag kis thib peb ces tus leej txiv txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib co xyoob coj los txua tsuag tsuag tau ib co raj mov, ntim dej ntim nqaij ntim mov tib si ntag lauj, thiab tua kiag tau ib tug qaib vom siav siav tsw ha ntxiag ntag muab qhwv nplooj tsawb tib si, nqa ncaj qha mus txog ntua rau puag tim tus leej niam lub ntxa ntag lauj. Ces thaum ntawd ua cas nws ho yuav mus ntxov tag npaum li, lub hnub twb tsis tau tawm no lauj. Ua cas tus leej txiv txawm ncaj qha mus txog ntua rau tom no ntsia kiag rau tom lub ntxa tib pawg av liab plaim tod ntag lauj. Ua cas zaum tib tug plaub hau ntxhov txoog hov hlab liab hlab ntsuab nplawg ntias ntawm xub ntiag ntag. Tib tug plaub hau ntxhov txoog cov niag plaub hau twb muab lub ntsej muag vov tag, tab sis mas pom tej tes tej taw mas dub nciab, ob sab niag ko taw mas tseem rau ob sab niag khau ntaub khau noog ntawd no lauj. Ua cas ntxov tag npaum li no leej twg tus poj niam tseem sib tuaj mus nyob tom kuv tus poj niam lub ntxa tau lawm ne? Ces thaum no yog maj mam maj mam nkag los mus xauj kom ze zog seb yog leej twg tus poj niam ntag no. Yog nyob rau hauv lawv zos hauv mas kuj muaj ib niag poj ruam lub npe hu ua Npib no thiab. Niag ruam ruam mas nws yeej keev mus nyiag tej zaub tej mov uas lawv xa tuaj mus rau cov tuag noj rau puag tim ntxa mas nws keev tuaj muab nyiag noj lawm thiab. Ces nws tseem xav hais tias, Ab, ntshe yog niag poj ruam nram zos niag maum Npib ntawd xwb pob, kuv sim mus ib nyuag ze zog seb yog leej twg tiag. Yawg ncaj qha maj mam nyas mus txog ntua tom ntej zog nraim kiag ntawm ib tsob pos dub ntag lauj. Maj mam ntsia zoo zoo nws yuav ua cas ob sab niag tes mas ob kheej lam dub nciab nrha ris xwb. Ces thaum no lauj yawg paub kiag hais tias tus no mas tsis lam yog neeg ib zaug li lauj, ntshe yog dab tuag dab poj ntxoog xwb no ces yawg cia li khiav nrawm nroos rov qab ces muab cov niag zaub mov ntawd ua ntia tseg rau ntawd li ntag lauj. Ces yawg khiav los mus txog ntua tom ntej zog thaj tsam li ntawm 10 mus rau 15 daj xwb ntag no lauj. Ua cas txawm hnov kiag tus poj niam lub suab hu pem ntxa tuaj ntag no lauj. Koj txiv, koj khiav kuv dab tsi na? Yawg nres zog ntag lauj, ua cas leej twg tseem hu kuv thiab ne? Lub suab no thooj li yog kuv tus poj niam lub suab mog. Yawg nres zog ces tseem xav hais tias, Ab, ntshe kuv tus poj niam tsis tau tuag pob, ntshe yog nws sawv los lawm ntag. Yawg tig loo mus ntsia tom lub niag ntxa tod ua cas tib pawg av liab plaim xwb. Ces ua cas ho tsis pom tus niag poj niam ntawd lawm thiab ne? Yawg khiav ceev ceev khiav ceev ceev mus txog ntua tom lub ntxa, qhov twg du lug yeej tsis pom dab tsi li. Saib tib lub ntxa kheej lam li qub yeej tsis khoob ib lub qhov li thiab. Ces thaum no yawg mam li tig ntshai lauj. Ces tsis muaj dab tsi lawm thiab ces yawg kuj ua tau siab loj ces maj mam rov qab mus nqa cov niag zaub mov coj los mus tso rau ntawm rooj ntxa. Ces nws txawm quaj quaj thiab hais rau tus leej niam hais tias, Ab, koj niam, ua cas txoj hmoo tsis muaj es koj niam tuag koj lawm? Koj niam tuag koj lawm es koj niam tso peb cov txiv tub nyob ua ntsuag, es tshuav cov me nyuam tsis tau muaj neej, xyov kuv yuav li cas koj niam. Nws quaj quaj tas zog, nyob nyob ib nyuag chim quaj quaj muab lub niag ntxa ntawd plhws plhws txaus, ces ub lig lauj, ces nws mam li rov qab los tsev lawm. Tag kis tom qab ntawd thiab, nws rov qab tua tau ib tug qaib muab vom siav siav ntag lawm, rov qab nqa ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag tim tus leej niam lub ntxa ces ua cas saib zoj tsis pom tus niag qaib uas nag hmo nws nqa tuaj tso rau ntawm rooj ntxa ntawd lawm, tab sis cov mov tseem nyob no nawb. Ces ub, ua cas nag hmo tus qaib kuv twb muab tso kiag rau ntawm no ntag na, ua cas ho tsis pom rau twg lawm ne? Yog neeg nyiag noj no mas yuav tsum nyiag cov mov lawm thiab na, ua cas ho tsis pom tus qaib xwb? Saib npaum li cas los yeej tsis muaj hneev taw tuaj li ntag, muaj nws tib tug hneev taw uas nag hmo sawv ntxov nws tuaj xwb. Ces ub, muaj ntsis txawv lauj, tsis tshua tau luag thiab. Ces txawm rov qab muab tus qaib nthuav tsuag tsuag, muab dua tsuag tsuag tso kiag rau ntawm qhov rooj ntxa ntawd. Ces txawm hais tias, Koj niam, koj mus tau lawm ob peb hnub no, ib tsam koj tshaib tshaib plab kuv rov qab xa mov tuaj rau koj noj, es zaub mov nyob no, es koj tshaib plab no ces koj sawv muab noj nawb. Txawm hais li ntawd tag ces zaum no yawg tsis tshua tau luag thiab ces yawg txawm rov qab lawm. Ces ub, ua cas los mus pw nyob rau hmo no ntag na. Ces ua cas pw pw txog rau yav ib tag hmo ntawd ua cas aub tom tom tag kev, neeg yeej pw tsaug zog ntub ntsiag tag li ntag na. tej me nyuam los tsaug zog tag li lawm thiab. Ces ua cas tus leej txiv nco nco tus leej niam ces nws yeej tseem tsis tshua tau tsaug zog. Ces ua cas nws txawm hnov thooj li leej twg los mus qhib lub qhov rooj na. Thaum ntawd mas cov laus yav thaum ub mas ua lub niag qhov rooj nruab xwb ne yom. Ces los mus qhib ces pheej nrov qev klag no ntag lauj. Ces hnov nrov qev li ntawd ces yog kiag li leej twg thawb lub qhov rooj sab nraud los ntag. Yawg xav zog npab ua cas cov me nyuam los tom qab tseem tsis kaus qhov rooj thiab ne, yeej tsis muaj aub muaj miv los mus noj roj noj ntse tag yuav ua cas. Yawg txawm sawv tsees los taws kiag lub teeb roj av. Yav thaud mas tseem tsis tau muaj fais fab taws li txheej niam no na. Taws lub teeb roj av xwb ces maj mam tuav xuas tes thaiv tus niag nplaim teeb ntawd kom txhob tuag. Ces ncaj qha los txog ntua rau tom plawv tag no ntag lauj. Ua cas huab cua yeej tus yees na, ua cas thooj li leej twg tshuab tib teg tus nplaim teeb tuag kiag lawm ntag lauj. Ces yeej yog kiag li ib tug tib neeg tshuab no ntag na. Ces ua cas tus nplaim teeb tuag lawm ces lub niag teeb txhuam los nyob rau tom txaj thiab tsis qab nqa los thiab. Ces yawg txawm muab lub niag teeb roj av ntawd maj mam xuas ces muab txawb rau hauv av kom txhob nchuav. Ces maj mam xuas los mus rau tom txaj ntag, los mus nqa lub teeb txhuam tod ntag os. Maj mam xuas maj mam xuas los txog ntua rau ntawm qhov rooj txaj ntag ces ua cas xuas tau tib lub dab tsho los mas loj tsis loj li no lauj, tib lub tsw tsw lwj tsw tsw si. Ua cas yuav mus tsw txawv tag npaum li mam li xuas xuas ua cas yog ib tug tib neeg ntag. Xuas xuas tau cov niag plaub hau ntev ncuv thiab ces tsis yog leej twg tus poj niam tuaj ua tub sab hauv tsev no pob. Xuas xuas los mus rau ntawm tej tes tej taw ua cas nws yuav ob sab ntiv tes mas kheej lam dub nciab txias zias, nplaum ntxias xwb ntag nawb. Thaum no yawg ntshai ces yawg qw tib suab tias lawv pab kuv no xwb ces tus tub hlob mas nws dab ntub muaj ntsis nyias na ces nws txawm sawv tsees ntawm lub niag txaj qhua ces tias txiv, dab tsi na ua cas koj hais tias kom pab no na? Ces thaum no ces tus leej txiv ntshai ces dhia vij vooj vij vooj los mus daws tej rooj tej tog ntawd mas daws ntiv daws nrawv kig kig kaj kaj rau qhov txhia chaw ces dhia ua vij ua vooj mas txog ntua rau tim txaj qhua no. Ces tshee hnyo lawm xwb lauj, ces thiaj hais rau tus tub hlob tias me tub lauj, xyov yog li cas kuv xuas tau tib tug nplaum ntxias hauv plaub hau ntxhov txoog ntawm rooj txaj ntawd yog leej twg lauj, ntshe yog tub sab los yog ua cas. Nkawd ob txiv tub mam li maj mam xuas maj mam xuas los rau ntawm qhov cub ces tseem tshuav ob peb lub ncaig tseem ciaj ciaj thiab. Ces maj mam muab tshuab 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 ciaj ces xuas xuas tau lub niag teeb coj los mus muab taws ciaj ces tsis pom kev npaum li cas na, pom kev zog me ntsis qaim hli ntawd xwb ntag. Ces saib mus rau tom lub qhov rooj txaj tod cas sawv tib tug dub nciab tod ntag plaub hau ntxhov txoog, tab sis mas pom kev tsis khav tsuas paub hais tias yog ib tug neeg nyob rau tod xwb no na. Ces ob txiv tub ntshai ces ob txiv tub qhib plho qhov rooj ces tawm plaws rau sab nraum zoov ces khiav ncaj qha tuaj mus rau pem ib tug dab laug tsev ntag, tuaj mus diaj qhov rooj pig pig pag pag hais tias pab lauj dab laug lauj. Tus dab laug hlob ntawd mam li sawv los qhib qhov rooj hais tias ua cas na yawm yij, ua cas ntuj teb tag hmo no mus qw nrov tag npaum li thiab ne, yog tuaj khob qhov rooj cuag no li yog muaj dab tsi? Ces tus leej txiv mam li hais tias dab laug tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li na, pw pw txog rau yav ib tag hmo ces leej twg cia li los mus qhib wb lub qhov rooj na, nkag los rau sab hauv tsev ces kuv tseem xuas los mus ces pom li no li no lawm. Mas pas tas no tseem pom sawv tib tug dub nciab ntawm kuv ko taw txaj ntawm qhov rooj txaj ntawd ntag. Es koj nrog wb mus xyuas seb yog leej twg los yog tub sab los yog dab tsi no na. Ces tus dab laug thiaj li tsawv nkaus yawg rab phom ntag lauj, ncaj qha sim peb sim mus xyuas sob. Ncaj qha tuaj mus txog ntua ces taws teeb liab vwj vog tuaj mus saib ces ua cas pawv qhov twg twb tsis pom dab tsi li. Mam li saib rau ntawm qhov chaw uas pas tas pom tus niag poj niam nres rau ntawd ua cas poob ib thooj ntshav tuag ntseeg kawm dub nciab tsw lwj ntxiag rau ntawm taw txaj ntawd ntag lauj. Loj nkaus li ob nti no ntag, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Mloog tus ntxhiab tsw lwj ntawd mas tsw txawv txawv tas zog li no na. Yeej tsis lam tsw thooj li tej tsiaj qaib npua tuag nyuj twm tuag los yog nas tuag li. Ub, tus ntxhiab tsw lwj no mas txawv heev li. Sawv daws ces tsis tau luag lawm lauj, thaum no ces aub ces tom tsauj zis vij vij vawj vawj rau qab vaj tsib taug lauj. Ib tag hmo thiab tsis tau pom kev, lawv nyob nyob zaum zaum nte taws txaus ces tsaug zog thiab ces nyias txawm rov qab mus pw nyias vaj nyias tsev tag lawm na. Ces los mus txog ntua rau yav thaum uas qaib qua thawj tsig ntawd ntag lauj, ces ua cas tus leej txiv txawm ua npau suav pom tus leej niam los mus hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, ua cas kuv nco nco nej cov txiv tub es kuv los mus saib nej, los ua cas nej nim yuav ua kub ua ntaiv, kuv mus zaum no ces kuv yuav tsis rov qab los lawm. Es yog nej nco kuv lauj no ces nej tuaj xyuas kuv lawm tim kuv vaj kuv tsev os mog. Txawm los ua npau suav li ntawd rau tus leej txiv ces ub, tsim dheev los aub mas tom zom zaws. Ces cov ntxhais los yog cov niam tsev uas nquag me ntsis ntawd lawv sawv daws twb los mus tsuav zaub npuas tij tij tawg tawg lawm. Ces yog tsis tsaug zog lawm ces txawm sawv los mus rauv taws no na. Los mus rauv taws ces ua cas aub pheej tom tom nraum zoov tag kev li ntag, ab, tsis yog leej twg tuaj nyiag qaib nyiag os los ua cas aub yuav mus tom heev tag npaum li ne. Ces nws txawm qhib lub qhov rooj mus nqa taws coj los rauv no na. Qhib plho qhov rooj ntsia kiag rau nram lub niag pawg taws ntag lauj, ua cas sawv tib tug du ncia plaub hau ntxhov txoog ntag, tib tug mas loj tsis loj li. Yuav txawm mus zus tus niag ntawd txav zog lawm, ces txawm txav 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 li ntawd mus ploj rau tom cov niag qab xyoob tuam tswm tom tog tsev lawm. Ces ub, xyov yog leej twg tus poj niam li lauj los xyov puas yog neeg li lawm. Thaum no ces aub muaj ntsis tom thiab yawg tsis tau luag li ntawd lauj. Yawg khaws tsuag tsuag taws coj los nkag kiag rau hauv tsev no kaw kiag qhov rooj mas aub mas tom zom zaws xwb. Ces ub, dhau ntawd los mus ces ua cas tus poj niam cia li txawm tsis los mus ua npau suav rau tus leej txiv li lauj. Ces tus txiv rov qab nco nco tus poj niam tag kev na. Los muaj ib zaug thiab tus leej txiv ntawd txawm mus xyuas teb rau puag nraum lawv daim teb, ces nas no no pob kws tag kev thiab lauj. Ces nws txawm nqa ib rab niag phom thiab nyiaj phom ntau qab ntawd ntev li peb dos txhais no thiab. Ces txawm mus zov cov nas nrov tua na. Ces nas coob coob tag kev ces tua kub kub siab lauj. Ces nws txawm tua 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 tau li 10 tawm tus nas ntawd. Ces nas tsis tuaj ces ub, hnub twb poob lauj. Ces kab tsaus ntuj mas quaj zom zaws nyob rau tej hav zoov loj ces yeej tsaus nyo li ntag. Ces nws mam li los mus npaj khoom tom tsev teb no mam li rov qab los mus ces ua cas los los txog ntua rau puag tim lub dawm uas cov niag toj ntxas faus tus leej niam tid ntag na. Ces tus leej niam ntawd mas yeej muab faus tsis deb kiag rau ntawm qaum kev ntawd thaj tsam li ntawm 20 tawm daj rau pem xwb. Ces nws los txog rau ntawd xyov yog nws xav nws li cas li na, twb tsaus ntuj lawm lauj. Ces nws tseem xav hais tias, twb tau ob peb hnub no kuv tsis tau tuaj mus saib kuv tus poj niam lawm, twb los txog ze no lawm ces khiav mus xauj nws zog tso mam li mus tsev no na. Yawg txawm muab kiag yawg lub hnab tso plhuav rau ntawd ces nqa kiag yawg rab phom ntag lauj. Ces ncaj qha mus txog ntua rau ntawd ces ub, yeej tsaus tsaus ntuj lawm lauj, pom tib pawg av daj ples lawm xwb. Ces yawg mus txog ntua rau ntawd ces txawm mus zaum rau ntawm ib sab niag ntxa ntawd. Zaum zaum ntawd ces tsis ntev no na, thaj tsam li ntawm uas plaub tsib nas this ntawd xwb ntag lauj. Ces ua cas ob lub qhov muag tseem tawv tawv tag kev lawm ntag, thooj li yuav tsaug zog yuav tsaug zog li ces ua cas yuav mus tsaug zog tag npaum li. Ces nws txawm ib nyuag khooj rau ntawm ib sab niag ntxa ntawd ntag no lauj. Khooj kiag ces ua cas cia li tsaug zog dab ntub looj hlias lawm ntag lauj. Ces thaum no ces ua cas yawg txawm hnov ib lub suab mas hnov nrov toog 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 no ntag lauj. Ces yeej hnov pawg niag av ntawd mas co ua zog kooj li ntag. Ces yawg qhib plho qhov muag saib zoj rau puag tom ncauj ke uas tuaj thaum uas lawv kwv tus poj niam ntawd tuaj mus faus no, ces ho tsis yog tuaj tom uas txoj kev nce nram qaum kev nrad tuaj, ho yog tuaj tom lub niag dawm me me sab tom sab laug sab tod uas thaum lawv kwv tus poj niam ntawd tuaj tod tuaj ntag no nawb. Pom los tib tug dawb paug pauj dawb paug pauj los mus ntag, los mus ze zus ze zus ces thaum no ces yawg hnov yawg ob lub pob ntseg ces quaj nrov zib no lawm xwb ntag na. Ua ntshai heev lauj, ua cas lam muaj tib tug dawb paug pauj dawb paug pauj los li ntawd yog neeg los yog dab lauj. Ces thaum no ces ob lub qhov muag yeej pom khav khav li ntag no na. Ces ntshai heev lauj, thaum no rab phom yeej nyob rawv ntawm ib sab thiab ntag lauj. Xav hais tias tas tseeb, kuv sim muab kiag rab phom los mus tua kiag soj. Ncav npaum li cas los cuag nkaus li ob sab tes yeej tuag tag tsis muaj leeg li lawm. Ces thooj li dab tsi los mus tsuam saum nws lub hauv siab mas hnyav hnyav tag kev nkaus li thiab ces yeej tsis tsis nto li ntag, feeb tsis meej li. Zoo nkaus li yog tus niag dab tuag ntawd los mus muab nws mooj lawm na, ces nws ua tsis tau li cas li lawm. Yuav ntsia ces tus niag dawb paug paug ntawd yeej los zus los zus los zus los txog ntua rau ntawm yawg ib sab ntawd ntag na. Ces txawm zaum ntua ntag, tig loo lub ntsej muag los ces thaum no yawg saib zoj ces ua cas yog ib tug poj niam ntag, zoo zoo nkauj li thaum uas tseem hluas. Txawm hais tias, Ab koj txiv, ua cas koj niaj hnub niaj hmo tuaj mus quaj li koj, es ua rau kuv hlub hlub koj, kuv nco nco koj ua rau kuv mus tsis taus. Es koj nco nco kuv no ces koj sawv los kuv coj koj mus xyuas peb tej vaj tej tse os. Ces thaum ntawd ces tus niag dawb paug ntawd uas yog nws tus poj niam ntawd txawm cev kiag nws sab tes los mus tuav nkaus yawg sab tes ntag no na. Ces yawg yeej nco meej nriav li ntag, zoo nkaus li yog mus tus neeg kheej kheej li ntag no na. Ces txawm nrog nws mus ces ua cas thaum ntawd ces cia li txawm tshwm plaws rau lawv ib co zos no na. Coj nws mus ncig ces tus poj niam ntawd yeej qhia hais tias, Lub no yog kuv lub tsev os me koj txiv, ho ob lub loj nram no los mus rau cov me zog tom no ces twb yog cov neeg uas twb xub tuaj nyob rau lub zos no ua ntej lawm. Ces tus poj niam lub tsev mas yeej tseem tshiab os, rau qhov hais tias nws nyuam qhuav tuag lawv coj tuaj mus faus tsis ntev ntawd xwb ne. Av tseem liab ploog ces saib lub tsev nyob rau sab nruab yeeb ntawd los yeej, lub tsev yeej tseem tshiab tshiab no, ho dua li cov ces tej lub ces twb pob puas tag. Nkag mus saib rau sab hauv tsev ces khoob vaj khoob vus lawm xwb. Ces pom ib co niam tais pog laus thiab ib co me tub me nyuam mas khaub khaub hlab tas zog, nyob txom txom nyem kawg nkaus li. Ces nkawd mus ncig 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 txaus ces thaum no ces tus leej txiv thiaj hais tias, Ab koj niam, wb twb tuaj saib saib nej tej vaj tej tsev, nej tej zej tej zos no txaus lawm ces koj coj kuv rov qab, es kuv yuav mus tsev nyob tsam tej me tub me nyuam tos tos kuv lawm no na. Ces nws yeej tseem nco ntsoov hais li no ntag ces tus poj niam hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces tos nco xwb ces ua cas yawg txawm tsim dheev los ntag lauj. Ua cas ntuj teb tag hmo, xyov yawg twb pw yawg ntev npaum li cas los mus li lauj. Saib ces ua cas pw rau ntawm tus leej niam ib sab niag kwj ntxa xwb. Ces mam xav xav ces, Nag hmo kuv mus tua nas los txog kuv tseem mus nyob rau ntawm no kuv cia li tsaug zog lawm. Ib tag hmo dua lawm yawg ib ce ces ntsu lwg taws ntub ntsuav. Ces thaum no yawg mam li zuaj zog yawg rab phom ces ncaj qha los txog ntua rau nram kev no, khaws nkaus yawg lub hnab suab pob thiab cov niag nas ntawd ces khiav nrawm nroos los mus tsev li ntag na, yeej tsis ntsia rov qub qab li lawm. Ces yawg cia li ntshai lauj, los mus txog tsev ces pw hmo ntawd ces thooj li dab tsi mas yeej los mus muab yawg tsuam ib hmos ib hmos li ntag nawb. Ces yawg mas yeej nti ua nruj nriaj ib hmos ib hmos li, tus tub mas yeej sawv los mus tsa tas li xwb. Ces nws cia li ntshai ntshai, ces nws cia li los mus mob lauj, tus leej txiv cia li mus mob ces mob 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 tau plaub tsib hnub ntawd ces tib tug yuag yuag tag kev, ces yeej noj tsis tau mov li lauj. Ces tus tub hlob mas nws yeej paub tab lawm na, ces nws thiaj li mus hais cov dab laug tuaj saib ces lawv thiaj li tuaj nug tag nrho ib puas tsav yam. Ces nws thiaj li qhia hais tias nws tau pom li ntawd thiab tau ua li no li no no ces cov dab laug thiaj li hais tias, Ub, yog li mas yawm yij na, nrhiav kom tau ib tug txiv neeb kom txawj txawj neeb tuaj ua ib thaj neeb rau koj sai npaum li sai tau nawb. Ces cov dab laug thiab tus tub ntawd thiaj li mus nrhiav thov tau ib tug txiv neeb nyob rau ib lub nyuag zos sab nraum ub mus ko taw li 20 30 nas this kev ntawd. Tuaj txog ces nce kiag thaj ua neeb lauj. Ua thaj neeb ntawd tag nrho ces thooj li uas nws txawm hnov nws ib ce sib zuj zus. Los mus tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ces nws cia li sawv taus ncig noj tau mov qab los li qub. Ces kuj nyob pom kaj tib ces cov dab laug thiaj li hais tias, Ab yawm yij, koj puas xav hais tias koj lam nyob li ko dai tej me tub me nyuam los yog koj xav yuav ib tug poj niam los mus pab koj ua noj ua haus thiab? Ces nws xav xav ces nws thiaj tias, Ab, xyov li tiag dab laug, yuav nyob li no los ntshe ho yuav tsis tau tuag sai thiab. Yuav mus nrhiav poj niam yuav los yus txom txom nyem, thiab yog niag yawg ntsuag xwb hmoov hlob hlob xyov luag tej puas kam los yuav yus. Ces txawm hais li ntawd ces cov dab laug thiaj tias, Yawm yij, tsis ua cas, txawm yog hais tias peb tus muam tseem tso koj tseg lawm los peb yeej hlub hlub cov me nyuam thiab lawv yeej ntshaw ntshaw niam kawg li. Kav tsij mus nrhiav na, kav tsij mus nrhiav, yog hais tias muaj tus puav haum siab thiab lawv yuav los hlub tau tej me tub me nyuam. Ces koj tsij coj los, txawm tias tsis muaj nyiaj txom nyem li cas los peb cov dab laug twb ob peb leeg peb mam li pab koj. Tooj Khwb xav xav nws thiaj li tias ua li ntawd mas dab laug. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces txawm muaj ob tug hluas, tsis tau muaj poj niam tab sis mas yeej yog ob tug nraug laus lawm na, yeej muaj hnub nyoog li 24 25 xyoos lawm. Yav thaud mas 24 25 xyoos mas tsis muaj poj niam ces lawv hu tias niag nraug laus lawm, xyov puas yuav tsim txiaj no na cov laus hais na. Ces ub tsis muaj poj niam yuav lauj, ces nkawd txawm sib yaum yuav tuaj mus tham hluas nkauj rau pob nraum lawm lub zos sab nraum ub. Ces yeej yog deb loo no na, mus ko taw li ib xuab moos tawm kev. Ces Tooj Khwb txawm nrog ob tug hluas ntawd tuaj ntag lauj, lawv txawm peb leeg tuaj. Ces yav yuav luag tsaus ntuj li 5 moos tawm ntawd ces lawv mam li npaj tuaj nraum zos tuaj no na, kom lawv tuaj txog ntua rau puag nraum lawv zos no ces tsaus ntuj cov neeg tab tom noj hmo zom zaws ces lawv thiaj li tsis laj laj nyob tos no na. Lawv tuaj mus nyob rau puag nram qab zos tos tos ib nyuag chim zoj lawv noj hmo tag lauj, lawv mam li los mus nrhiav hluas nkauj tham. Ces los mus nrhiav hluas nkauj tham ces Tooj Khwb kuj los mus tham tau ib tug niam poj ntsuam, tseem hluas hluas na, yeej tsis muaj ib tug me nyuam li os. Nws tus txiv mas hais tias nws nyiam nyiam yos hav zoov, txawm nrog ib co kwv tij mus yos hav zoov ces lawv txawm ua phauj huam yuaj hlis raug tus leej txiv tuag lawm. Ces nws cia li khiav rov qab los nrog nws tais yawm txiv nyob xwb no na. Ces tseem hluas kawg nkaus lauj, ces Tooj Khwb txawm mus tham tham ces tham muaj siab kawg nkaus li ntag na, nyiam nyiam tag kev. Ces ob tug hluas ntawd mus yos tham tsis tau tus hluas nkauj tseem ceeb li lauj, ces nkawd mus tib zaug ntawd xwb, tom qab no nkawd ho tsis mus lawm. Tab sis mas Tooj Khwb ho mus tham tau tus poj ntsuam ntawd mas zoo zoo nkauj thiab hais lus xis siab heev li. Ces Tooj Khwb txawm muaj muaj siab lauj, ces nws txawm niaj hmo tuaj mus tham nws tus hluas nkauj uas yog tus poj ntsuam ntawd rau puag nraum lawv zos nraum no na. Ces tuaj mus tham tham txog ntua rau yav ib tag hmo dua ntawd yav lig lig ntawd, nyob rau tej hmo twg tsaus tsaus hli no ces Tooj Khwb kuj npaj li peb plaub tug tsau npaj taws nyob rau lub sij hawm thaum uas nws yuav los tsev tsaus ntuj ntawd thiab. Tab sis mas nyob rau tej hmo qaim qaim hli ces nws tsis npaj li na, nws xav hais tias hmo no xiab 13 14 los rau 15 16 no no ces yav ib tag hmo lig lig ntawd tham hluas nkauj txaus ces lub hli yeej ntseg ntseg yeej pom kev lawm, tsis tas taws tsau li no na. Ces muaj ib hmo ntawd ces niag hmo qaim hli nrig thiab lauj, thaj tsam li xiab 14 15 no thiab. Ces yawg txawm tuaj ntag lauj, tuaj tham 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 hluas nkauj txog ntua rau yav ib tag hmo ntawd, ces ua cas yawg txawm los mus tsev ntag no na. Los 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 txog ntua rau pab tim lub niag daim toj ntxa uas cov niag ntxa ntau ntau thiab muab nws tus qub poj niam faus rau tid. Los txog ntua rau ntawd ces twb muaj ntsis me siab tseem tsawv lawm, rau qhov hais tias yav nram ntej ntawd mas tus poj niam pheej niaj zaus los ua li ntawd ces twb ua rau nws poob plig ua rau nws ntshai lawm os. Ces nws twb muaj ntsis siab me ces los txog ntua rau ntawd nws xav hais tias nws yuav lug no kom tawm rau sab hav sab tid mam li txiav ntawd rau pem lawv qaum zog los pem los xwb. Tab sis xav tias fab fab thiab nyuaj deb thiab, qhov no rau nrad yog qhov ze ces mus kiag no na. Yawg txawm ncaj qha los ntag, los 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 tshwm plaws ntawm lub tiaj ntawd ntsia kiag rau pab tom txoj ncauj ke uas yuav los rau nram zos no ntag nawb. Ua cas pom tib tug dub nciab mas sawv tib tug txhav qhi ho nres nrheev ntawm qaum kev ntag lauj, yeej tsis txav li. Yawg tuaj tom no ntsia ntsia, ab, yog leej twg ne, los yog pob ntoos ne? Thooj li saum no twb tsis muaj pob ntoos na. Maj mam los maj mam los ces ua cas thaum no txog ntua ze tsawv lawm ntag lauj, thaj tsam li ntawm tsib rau daj ntawd. Yeej tsis tawm tsau ne, kav nruab qaim hli xwb. Ces mam ntsia ua cas pom lub niag dab tsho laus mas ya lawv li ya lawv li nraum nraub qaum lub tib tug plaub hau ntxhov txooj hauv tes taw nrhav ris ntag nawb. Tij loo los ces saib kiag ces ua cas yog yawg tus qub poj niam ntag. Txawm hais kiag rau Tooj Khwb hais tias, me koj txiv, ua cas kuv twb hais rau koj hais tias kuv txawm mus ua ntej lawm los koj tsis txhob mus tham hluas nkauj es tsis txhob yuav poj niam no ne, es kom koj kav tsij nyob dai wb tej me tub me nyuam kom loj hlob tiav txiv muaj neej tag, es kuv yuav los coj koj nrog kuv mus no ne, ua cas hnub no koj ho ua tau siab phem rau kuv es koj ho mus tham tus tshiab lawm thiab? Ces ub, tsis khwm lauj, yawg thiaj li tias, ub, thov txim lauj koj niam lauj, twb yog koj mus lawm ntev ntev ua rau kuv nco nco koj kuv tsis pom qab nyob, es kuv thiaj li lam mus tham hluas nkauj ua si xwb os, kuv yeej tsis yuav li. Ces tus poj niam mas ua tib lub ntsej muag dub nciab xiav xiab ces thaum no yawg ntshai lauj. Yawg cia li caw qia sab nram qab ke ces khiav nrawm nroos los mus rau pog nram zos no. Ces ub ntshai lawm lauj, tsis tau luag mus tham tus hluas nkauj rau puag nraud lawm. Twb dhau los mus tau ob lub vij ntau tom qab no lawm no na, ces ho txawm muaj ib co neeg ua luam los dua kev puag nraum nws tus hluas nkauj nraud zos nraud los mus rau puag nraum Tooj Khwb laus zos nraum no thiab. Ces tus hluas nkauj nraud txawm sau tau ib tsab ntawv muab rau lawv nqa los rau Tooj Khwb muab nyeem tag ces ub hais tau muaj siab nco heev lauj. Tseg tsis tau ces Tooj Khwb txawm rov qab mus tham tus hluas nkauj nraud dua. Ces mus tham tham ces ub tham tham txog rau yav ib tag hmo ces tsis tau luag los tsev lauj. Ces nws txawm los mus pw rau puag nram lawv tej qub txhab uas tsis rau nplej rau pob kws. Ib hmos kaj ntug pom kev huv, qaib npua khiav zom zaws ces nws mam li sawv los mus tsev nyob rau yav pom kev ntawd thiaj li tau luag no na. Ces ua ua li ntawd los mus rau ib ntus tom qab no ces ub nkawd sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo ces muaj siab heev lauj, tso tsis tau tseg na thaum no. Ces Tooj Khwb thiaj li ua ib siab mus yuav nws tus hluas nkauj poj ntsuam ntawd coj los mus ua poj niam, nyuam qhuav mus xaus tshoob xaus kos los tag xwb no na. Ces ub los mus tau peb hnub ntawd ces ua cas nkawd ob niam txiv ntawd pw pw txog ntua rau yav ib tag hmo ntag lauj. Ces ua cas tus poj niam pheej hnov ib sab tes mas txia zias los mus xuas kiag ntawm nws tej ko taw los mus rau pem nws tej hauv siab no na. Pheej hnov los mus xuas xuas li ntawd ces ub tsis tau luag lauj. Ho Tooj Khwb ces nyob rau lub sij hawm yav lig lig ib tag hmo dua neeg pw ntub ntsiag tag ntawd ntag na. Ua cas tej thaum nws dim dim zis ces tsim los mus sawv saib ces ub pom tib tug dub nciab mas plaub hau ntxhov txoog, hnav tib ce khaub ncaws tuag hlab liab ploog ntawm xub ntiag, zaum rawv nram taw txaj ntag no lauj. Thiab los mus rau tej hmo mas Tooj Khwb ua yog toog pom tib tug plaub hau ntxhov txoog, tus ntawd tej zaum yog nws tus qub poj niam ntag na. Ncaj qha los mus ces los muab kiag Tooj Khwb tsuam nias kiag hauv siab lauj, los muab kiag Tooj Khwb nyem caj pas ntag no na thaum no. Ces Tooj Khwb ces nti qw npaum li cas los yeej tsim tsis nto feeb tsis meej li ntag. Ces nti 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 ua nruj nriaj yuav tuag txawm yuav tuag li lauj. Ua pa tsis nto li ntag, ob lub qhov muag ces ntsuj lug tag dawb paug xwb. Ces tus poj niam tsim dheev los ua cas Tooj Khwb mas yuav ntsaj cuaj dab tsi ho yuav nti ua nruj nriaj li. Yog ua cas tiag? Nws mam li taws teeb los mus saib ces Tooj Khwb ces ua ob lub niag qhov muag ntsuj lug tag ho tes taw nriaj nrees xwb, tib tug txhav qhi. Ces thooj li twb yuav tuag lauj, diaj npaum li cas los nws yeej tsis tsim li ntag. Ces nws mam li xa tib ncuav pias rau Tooj Khwb ntsej muag ces Tooj Khwb tsim dheev los, ib ce tawm fws lub ho txog siav qhi, xam neeg nuv rau ub rau no ntag lauj. Aub mas tom zawm zaws tej qab vag tsib taug ces ub tsis tau luag. Ces tus poj niam mam li nug hais tias, Koj txiv, ua cas na? Ua cas koj yuav ua tib tug zoo li koj na? Ces Tooj Khwb ntshai ntshai, nws yeej paub hais tias yog nws tus poj niam los mus ua rau nws ntag no lauj. Tab sis mas nws ntshai ntshai, nyob tsam nws qhia ces tus poj niam tus niam yau ntawd ho paub ces ib tsam ces nws ho ntshai thiab nws ho tsis kam nrog Tooj Khwb nyob lawm thiab. Ces Tooj Khwb txawm tias, Tsis ua cas koj niam, twb yog kuv npau suav phem xwb os no na. Ces ob dhau ntawd los mus ces pheej ua tsis tseg tom qab no lauj, ces nkawd ob niam txiv ntawd thiaj li mus saib yaig na. Saib txog qhov twg los tus twg yeej hais tias, Ub, no mas yog koj tus qub poj niam los mus ua rau neb ntag nawb. Ces nkawd kuj nrhiav neeb nrhiav yaig ua ob peb thaj neeb tom qab no, kuj sis hais tias ib nyuag ntsiag zog lawm thiab ntag no lauj. Dhau kiag los mus tau tsis ntev xwb thiab li ib lub niag toj hli ntawd xwb thiab ces hub rov loo los ua npaum qub thiab lauj. Thaum no mas haj yam los heev tshaj qub no nawb. Ua cas nkawd pw pw txog rau yav ib tag hmo, muaj tej hmo ces ua cas tus poj niam hnov no no tag kev txias txias, ces nws mam li sawv los mus xuas rau ub rau no ces ua cas nws pw rau hauv qab txaj hauv av xwb. Mam li sawv los mus tsa Tooj Khwb hais tias, Koj txiv, tsis yog koj muab kuv tuam poob qab txaj los? A, yuav yog na, kuv yuav tau tuam koj na koj niam, es nag hmo kuv twb tseem puag koj pw ne. Tab sis mas xyov yog ua li cas li na, tos nco xwb ces twb ho pw rau hauv qab txaj lawm. Ces ub tsis tau luag lauj. Ho Tooj Khwb ces muaj tej hmo nawb, pw pw txog rau yav ib tag hmo ua cas puag tib tug txias zias nplaum ntxias, xuas mus xuas los nim ua cas tsis yog nws tus poj niam lauj, yog puag tib tug niag tuag hnav tib ce niag zam tuag mas ntau tsis ntau li. Cov niag neeg tuag mas lawv muab khaub ncaws nog ntau ntau, muab zoj ntau ntau rau hnav ne. Tib tug nplaum ntxiag xwb ntag, tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob, tsw si ntxiag xwb ces thaum no lauj, ua rau Tooj Khwb mas ntshai tsis ntshai li. Ces ob tug niam loj pheej niaj hmo ua dab los mus li ntawd lauj. Nkawd yeej nrhiav neeb nrhiav yaig ua kawg kev los cuag nkaus li yeej tsis pab li, yeej niaj hmo rov qab los npaum li qub xwb. Ces ua ua ces nkawd ntshai lawm na, tus poj niam ntshai ces tus poj niam thiaj li tias, Koj txiv, yog hais tias zoo li no xwb ces tej zaum kuv yuav nrog koj nyob tsis taus lawm, es kuv yuav rov qab khiav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces tus poj niam txawm khiav rov qab lawm na. Thaum no lauj, tshuav Tooj Khwb nrog rau cov me nyuam, ces lawv txawm nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces Tooj Khwb chim chim siab. Ces xyov yog li cas lauj, Tooj Khwb cia li txawm mob mob tag kev los mus tau ib nyuag ntu ntawd, ces tib tug yuag yuag noj tsis tau mov li na. Ces ua ua neeb ua yaig tom qab no los zoo nkaus li yeej tsis zoo thiab. Ces muaj ib hnub thaum uas Tooj Khwb yuav tuag ces nws txawm hais rau nws tus tub hlob hais tias, Me tub, koj yog tus hlob na, yog hais tias ib hnub tom ntej no tsis muaj kuv lawm no ces koj ua tib zoo hlub ua tib zoo nthe ob tug yau thiab, es ua tib zoo coj nkawd ua noj ua haus na, es koj hlub nkawd os mog. Txawm hais li ntawd tag rau tus tub hlob tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ces tus leej txiv uas yog Tooj Khwb ntawd cia li txawm tuag lawm tiag. Ces lawv txawm muab nws coj los mus ua dab ua qhua, pam los mus tau ib ob hnub ntawd ces lawv txawm muab kwv coj tuaj mus faus rau puag tim lub roob toj ntxas uas tus leej niam lub ntxa, muab coj tuaj mus faus kiag ob lub ntxa ua ib ntxaig ntag na. Ces dhau ntawd los mus tau tsis ntev tom qab no ces ua cas tus tub no loj tiav hluas nraug ces nws txawm nyiam nyiam mus tham hluas nkauj tag kev lauj. Ces nws txawm mus tham tau ib tug ntxhais Hmoob Lis nyob rau puag nraum lub zos sab nraum ub, mus ko taw li 20 30 nas this kev nraud. Ces niaj hmo mus tham hluas nkauj na, thaum no tsis muaj niam muaj txiv nyob lawm thiab, ces tau tau zoo mus ua si lauj. Ces niaj hmo mus tham hluas nkauj ces tshuav ob tug muam, tus muam hlob mas nws kuj paub tab lawm tab sis mas tus muam yau ces kuj tseem yau tsis tau paub dab tsi li na. Ces nws niaj hmo mus lawm ib hmos ib hmos, ces tsis paub los mus nrhiav zaub nrhiav mov rau ob tug muam noj li lauj. Ob tug muam ces tshaib tshaib plab tag kev, nyob ob tug ceb muag zees xwb, nyob nyob tsaus ntuj tos tos tsis pom tus tij laug los ces cia li cheb cheb ko taw ces cia li nce mus pw lawm xwb, ob tug tshaib tshaib plab tag kev. Ces muaj ib zaug tus tub hlob txawm mus tham hluas nkauj los yav lig lig ib tag hmo dua lawm na. Los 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 txog ntua rau puag nram qab zog ntsia kiag no rau pem ua cas pom ob tug dub nciab ntag no na, nres nrheev pem yawg hauv ntej ntag, ib tug nres nrheev qaum ke ib tug nres nrheev qab ke. Yawg txawm los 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 txog ntua rau ntawd ces ob tug niag dub nciab ntawd txawm los tav kiag yawg kev ntag na. Thaum no mas yeej tsaus tsaus ntuj qaim hli nyuag dog nyuag dig xwb ces yeej pom tsis khav zeem tsis meej li os hais tias xyov yog neeg los yog dab li na. Ob tug dub nciab xwb. Ces txawm hais kiag rau tus tub ntawd hais tias, Me tub, ua cas koj yuav tsis hlub koj ob tug muam kiag li? Koj yuav niaj hmo tuaj mus tham hluas nkauj li koj es koj yuav cia nkawd nyob tshaib plab txom nyem ua luaj. Txawm yog hais tias tsis muaj koj niam wb los los wb twb zoo siab hais tias twb muaj koj loj tiav txiv lawm, koj twb paub tag lawm. Ua cas koj yuav cia koj ob tug muam nyob txom nyem ua luaj? Ces ua cas mloog zoj yog nws txiv lub suab lauj. Ces yawg ntshai ces quaj la tam sim ntawd ntag na, txhos caug ntua thov ntag, Ub, niam thiab txiv lauj, thov neb lauj, thov neb txhob ua li cas rau kuv tso, kuv mus kuv mam li mus hlub hlub kuv ob tug muam, kuv yuav tsis ua li no ib zaug ntxiv lawm. Ces leej txiv thiaj li tias, Ua li no me tub, txij hnub no mus koj kav tsij mus hlub koj ob tug muam na. Yog koj tseem tsis hlub ua li yav tag los thiab, ces koj niam wb yuav los coj koj yog thawj tug ntag os. Ces thaum no mas yawg ntshai tsis ntshai li, ces tos nco xwb ces ua cas yawg tsa taub hau los saib ua cas twb tsis pom ob tug niag dub nciab ntawd xyov nws twb pawv nws thaum twg lawm. Ces ua rau yawg mas ntshai tsis ntshai li, khiav nrawm nroos los mus txog ntua rau pem tsev no ces dhau ntawd los mus ces tus tub hlob no txawm ntshai ntshai tag kev nyob tsam niam thiab txiv ho los mus muab nws coj mus thiab. Ces nws ntshai ntshai ces nws mam li ua ib siab los mus hlub ob tug muam na, los mus coj nkawd ua noj ua haus los mus hlub hlub nkawd. Tau ntau xyoo tom qab no ces ob tug muam ntawd mam li loj tiav hluas nkauj. Ces nyuam qhuav loj tiav hluas nkauj li 14 15 xyoos xwb ces yog ob tug zoo zoo nkauj kawg li. Ces muaj Hmoob tuaj mus tham tham lauj, tham tham tau ib nyuag ntu ntawd ces Hmoob txawm tuaj mus yuav mus ua poj niam tag lawm. Thaum no ces nws twb muaj hnub nyoog heev lawm, 20 tawm xyoo lawm na, yog ib tug nraug laus lawm. Ces nws mam li mus tham tham hluas nkauj mam li yuav poj niam tom qab no lawm no. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no thiab xwb. Es kuj thov ua tsaug rau tus tswv uas xa tuaj thiab na, kuj yog ib zaj zoo mloog thiab lom zem kawg li. Es thaum peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.